得。 Kurang kasih yang ini, karena nggak mau. Apa? Gimana kabarnya, Pak Maya? Baik. Rangga bagaimana? Biasalah, seperti biasa. Ndak ngedompeng lagi kah? Apa ada apa tuh? Ya udah. Ya, ya. Ndak ada emasnya ya. Sekarang emas sudah mahal kan? Iya. Barangnya anu lah, apa, barangnya lagi dompeng. Nggak ada lokasinya, nggak ada. Lokasi nggak ada, modal nggak ada. Nggak bisa, nggak sih. Iya. Berlomba-lomba sekarang ngedompeng. 1 gram, 2 gram, 3 gram orang ambil. Iyalah. Dulu 2 gram, 3 gram orang tinggal dulu. Sekarang 2 gram, 3 gram tu, oi. 2 gram sekarang pun dah untung, wah. Barang emas dah mahal. 1 gram ni dah 1 juta lebih. 2 gram dah 2 juta lebih. Oh. Perhitungannya kalau dapat 1 gram pun ndak juga tekor kan? Anggapnya kita dah anu belanja-belanja, kita tu satu potong kan? Iya. 1 gram tu. Tapi emas sekarang dah 1 juta lebih. 1 juta lebih sekarang. Mereka dapatkan 1 gram payah-payah katanya. Gimana? Dapatkan 1 gram tu payah-payah. Tahu juga ya emas tu ya. Di sini, anu, dia tergantung tempatnya, lokasinya. Iya. Lokasi-lokasi yang tiada emasnya memang daerah-daerah kami sana. Nah, daerah tiga desa, daerah sana Semade, Alam, Parigi. Oh. Sekarang orang pakai gunung tu orang yang ke Alam tu. Gelondong tu. Memang orang Alam tu baik, orang berdua, baru orang sana. Ada yang mobil orang, ada yang di motor. Banyak lah hasil orang. Yang di Alam di Gelondong tu, sampai malam orang kerja, orang kerja. Kalau Gelondong sih 24 jam biasa mereka. Malam mereka pakai lampu sorot, lampu. Sekarang bagaimana? Itu area Alam tu memang enak, jaya dia. Kalau dia buka. Sekarang orang tu, daerah kami tu, sisa-sisanya lagi. Tapi masih ada 3 gram. Masih ada 4 gram. Kerja tanggul-tanggul gitu ah. Ah, ya. Sisa-sisa aja. Ini masih ya. 2-3 gram pun orang berhasil lah bilangnya, barang emas mahal. Iyalah. Makanya dia bertahan. Kalau dulu kan 2 gram, 3 gram orang tinggal. Iya. Orang mau cari yang Yang di atas 10 tu kan. Di atas 10. Paling ndak 7, 8 gitu lah. Iya. Lah, sekarang rezeki orang lah nyaman. Iya. Di sana termasuk banyak sih orang yang itu yang sukses juga kena emas. Iya. Ada yang buat bikin rumah, yang bikin mobil, motor. Yang lebih itu saya lihat jalan Pontianak sini lah ya. Banyak perubahannya. Ada perubahan. Rumah-rumah mereka dah bagus-bagus sekarang. Orang yang dulang, Bang, sekarang dah berhasil juga. Dapatnya dia misalnya setengah gram, 500 mili itu dah bergaji lah mereka. Iya. Dah 500-600 ribu kan? Iya, dah bergaji. Setengah hari aja. Bukan sampai berhari-hari dia carinya. Sekarang dah daerah ini dah menjalin. Dia menjalin. Ada lokasi, itu lokasi kayak lokasi sawit. Jadi memang gratis orang masuk situ. Siapa yang ada modal, nah, Bisa, ada di penyalin. Tapi cara kerjanya gimana? Itu kan lokasi pemerintah, nanti orang bikin nanam-nanam sawit. Soalnya itu kan tanah-tanah pemerintah itu kan nggak mau perusahaan itu, mau perusahaan nanam sawit. Oh, mau ambil alihnya. Dia orang, ya, dia orang-orang kampung tuh. Anu, mereka dompengnya dulu. Ada jalan sana. Nah, siapa yang bermodal? Nah. Tapi nanti Tapi ada juga orang yang berhasil, ada juga yang ndak. Mereka situ. Menjalin tu, bah. Gratis, oh, tanah tu, tanah pemerintah lah bilangnya, ndak ada itu loh. Masih bebas gitu lah, bebas. Tanah itu kali, tanah rawa kali ya? Ah, rawa-rawa. Kalau situ orang juga, daerah Karangan, Jalin, daerah Togo, banyak juga dong di sana. Dia untuk orang sekitar situ kali, orang luar ndak? Ada juga orang luar. Ada juga, ya? Ada. Orang Untang pada juga. Hah? Orang Untang pada juga ke sana. Bawa alatnya, bawa dompengnya. Dia bilang ada juga yang berhasil. Berarti luas lah lahannya ya? Luas, memang datar, luas. Ratusan hektar kali ya? Orang mau anu sawit situ ya. Jadi seperti orang kampung itu kan, kalau tanah-tanah kosong itu kan siapa yang rajin, nah, dapat tanah luas itu lah dia, kayak tanah-tanah kosong itu, Pak. Iya. Kalau orang mau itu ya, kayak di daerah Teran sana, kayak di daerah Teran, daerah Segorong, daerah Pelangor kan masih dibebas orang mau milih tanah kan? Iya. Nah, itu dia. Nah, daerah sana ada emas kan, pulang dari sana. Ya, nggak ada. Di Nggak juga orang anu gitu, bah, heboh gitu, nggak. Cari di sini, di Sagiro. Sagiro. Nah, ada. Sagironya di sini di daerah Sungai Ledo. Di daerah sini nggak ada lagi, Bang, ya? Di mana? Daerah sini nggak ada, daerah Tapang nggak ada. Daerah Bana. Nggak ada, itu udah tanahnya udah bolak-balik dari dulu. Ada orang cari itu udah berkali-kali kan. Dan lahan situ kan nggak juga luas, hanya berapa paling ya. Yang ada tuh, bah, di Tapang situ, bah, ada titik-titiknya juga. Tempatnya kecil gitu. Oh, maaf, situ lama. Situ lama ya? Hai. Baik, Pak. Masa muji lah, dah ngeraja itu lah. Mulai senang juga aku, Pak. Yang Pak Raja dulu di mana? Dia dompengnya dijual, Pak? Hah? Yang Pak Raja dulu dompengnya dijual, Pak? Udah dijual dah. Sayang, Raja dulu dijual. Cari lokasi. Ini pas sawah nih. Hah? Sawah nih ada kali sini. Itu ndak dalam. Udah, Kak. Paling sampai satu lutut bah dah sampai ke kongnya. Bukan, tidak ada. Dalam tu dah ada isinya. Coba di belakang sana, saya kan ndak pernah cobanya. Tulangnya? Ndak, memang saya ngerobinnya. Oh, ada? Ada. Ndak ada isi. Di daerah sini kan ndak ada. Ndak ada emasnya. Yang dari kami sana. Kecuali di Padang Pio sana. Oh. Udah sisa-sisa juga orang utang-utang. Iya. Udah habis juga pasti. Tapi masih bertahan orang betul. Orang masih dapat. 34, 34 tu dah masih dapat. Hasilnya, Bang. Jadi bertahan sampai daerah Kampek. Ini kan masih ada Kampek. Iya. Yang masuk ke Jalan Padang Pio tu, Bang. Iya, iya. Banyak orang kerja tu di tepi-tepi sungai lagi, Pak Rangga. Balik tepi sungai tu, Pak. Memang ada isinya. Iya. Memang dia ngikut sungai. Sebenarnya emas tu, Pak, memang ada di sungai. Ya. Dia kan hanyut dengan arus air tu. Ah, arus air. Kalau orang tu bertahan dia, mana siapa yang lokasinya dekat-dekat sungai, min, orang kerjakan, tong dompet. Daerah Tempurung masih ada, ya. Daerah Tempurung, daerah Tamaji, sana masih ada. Oh, di Tempurung banyak yang bekas-bekas orang zaman dulu kerjanya. Ada juga Gelondong, ada juga situ. Sekarang ramai juga orang sana. Orang-orang Umpang pun ada juga ke sana pergi. Oh. Daerah Tamaji, Tempurung. Ada juga orang Umpang sana. Sana sih ndak banyak juga gelondongnya. Paling belasan, belasan set gitu. Ada gelondong, ada dompeng juga ada. Barang gunung itu, Bang, Gunung Pandan tu memang ada isinya barang daerah sana gunung, dia kan belakangnya sana kan tiga desa. Iya. Tembus tiga desa. Memang ada isi gunung tu. Gelondong itu memang dari dulu orang ngerja itu. Paling kena tunggu. Paling kita buka. Baik, Bang. Rangga, kapan nak bikin? Apanya? Nak bikin argo lagi? Malas. Tu ada drone-nya, kuliah. Kerja kuli ni, Bang, ndak bisa kaya-kaya. Ni, Bang, memang mau kaya yang bikin capek yang ada. Bikin lagu. Lancar udah argo kita mis. Ini bahannya, Bang, terlalu mahal. Orang yang ambilnya apa murah apa ndak masuk juga Pak Maya. Ya kan? Kita yang bikin setengah mati dapat hasilnya paling 20.000, 30.000, potong gaji, potong bahan, ya kan? Sekarang, Pak, kalau beli drum ni, Bapak dari mana dulu? Beli baru kah? Nah. Beli drumnya tu, Bang? Iya, ini, Bang, udah lama saya beli. Mana dibikin, wah, saya beberapa buah tu jadinya. Iya. Dah pikir-pikir, Pak, memang udah lejuk juga kerjanya. Itu punya, itu dibongkar ya, punya Amin. Ah, bengkelnya. Kenapa tu dia bongkarnya? Ndak pindah kah dia? Ndak lagi mau buka bengkel kali. Mana, Pak? Ada orang yang buka bengkel tu sampai kaya raya. Cuma orang banyak tu, banyak juga ngutang orang barang. Iya. Itu yang bikin kita anu tu. Bikin kita jadi malas, putus asa gitu. Lagi diambil dulu tu memang banyak juga orang, kadang mobilnya diambil dulu, nah, nanti sisa uangnya nanti belakang dikasihnya. Satu buah mobil kena orang utang 3 juta aja, udah keok kita. Oh, iyalah. Dari situ lah modal kecil lah, modal kita tu kan, kita ngambilnya modal. Iya. Dah putarannya lambat, kena utang lagi. Satu buah mobil utangnya 3 juta, untungnya aja ndak sampai 3 juta. Mana upahkan orang, mana bahan, mana makan. Yang jadi pindah atau dia mau bikin yang baru? Kalau punya si itu, siapa namanya? Apung. Punya Apung masih kulihat, ya kan? Itu pun Senin Kamis, Senin Kamis juga, Pak. Ada juga. Oh. Coba angin-angin juga. Kalau anginnya bagus, weh, buka. Oh, ada musim juga. Ah. Kita tu serba salah kita yang buka usaha ni. Iya. Nanti kita, anu, orang mau utang, kalau kita ndak kasih, nanti orang ndak anu kita kan. Iya. Nanti kadang orang tu dah ngantar tu alat anunya, barangnya. Nah, nanti dikasih separuh, itu kadang itu juga. Hah? Dua. Rokok lagi. Hai. Banyak kerupuk. Bawa pulang jak kasih Mayanya. Maya dah ke Pontianak. Oh, dah kuliah? Iya. Itulah Perangga Jaya kuliah. Kan Pontianak dia. Kuliah di mana? Di Untan? Di Untan. Yang kami dan mamanya dia di rumah. Hah? Dia ada kontrak sana di Pontianak. Oh. Oh, di tempat kuliahnya ndak ada itu, ndak ada tempat nginap? Ada, cuma dia tu kayak asrama. Oh. Jadi kami tu ndak mau, kalau kontrak tu kan kita tu bebas kan? Iya. Bebas kita di rumah tu gitu, Pak. Kalau Iya. asrama tu kan ndak bebas dia kan? Oh, iya. Gabung dengan orang ramai. Nah, ndak rasakan juga, be, di asrama tu. Nanti barang-barang itu kita mau waspada juga sama barang-barang kita. Oh. Kadang hilang kan, orang anak-anak yang nakal gitu kan kita nggak tahu. Barang kita, barang orang ya. Iya. Kalau kontrakan ni kan kayak di rumah sendiri gitu. Iya, betul. Banyak sih kulihat bengkel di Bengkayang sana, bengkel-bengkel ketok tu, Iya. las cat tu, banyak yang tutup kan. Yang Iya. di Jalan Sengudo sana ada yang tutup kan? Iya, iya. Pindah kali itu, barangkali dia. Nah. Ada yang tutup. Oh. Kalau kita modal kecil, Pak, ndak bisa bersaing dengan bengkel-bengkel besar juga. Kalau bengkel besar itu dia kan modalnya ada besar. Dia boleh masukkan mobil dulu tanpa DP kan gitu. DP. Makanya orang lancar lah situ. Iya. Dan juga dia ada jual seperempatnya kan, dia lebih nyaman mereka masuk situ. Nanti apa yang rusak tinggal diganti, ganti, ganti. Kalau kita kan ibarat, anu, ada DP, kita belanja kan. Iya. Alatnya. Kalau kita gini mana mampu? Ndak mampu, yang jelasnya ndak mampu talangi orang lah. Jadi kalau kita terima mobil satu buah tu misalkan 20 juta, orang kasih 2 juta, 3 juta, apa ndak bertahun-tahun kan kerjanya. Dia habis modal mau pakai apa lagi belanjanya kan gitu. Nunggu lagi kan? Iya. Nunggu dia kasih. Itulah memang anu juga lah. Ini bah judul ya sebetulnya. Kau bengkel-bengkel di sini bah. Judul apa judulnya? Judulnya juga buka bengkel ya gitu. Hanya judul ya. Masih nyaman orang yang noreh kan? Itu udah pasti. Iya. Judulnya punya usaha katanya kan. Iya. Kalau judulnya sih ya dia sih nyaman, dia bilang dia punya ilmu bengkel. Kelihatannya. Pak Rangga, yuk kami pulang. Ya, ya, terima kasih ya. Ya, Pak Rangga. Pak Rangga, kami pulang ya. Ya, ya. Apa ya? Sekarang kan nak pasar. Saudara ada kuah. Yang Apanya? Kecil itu mau itu, mau pergi pasar. Ini baru pasar aja mandi. Anu, jam 12 habis ada pasar lah. Pasar jam 4 ya. Nah, enggak. Jam 12 ke pasar sih itu mau jaga malam. Jadi hansip ah, hansip. Satpam. Jadi satpam dia. Nah, jadi satpam. Apakah sama Rangga? Agak sama Rangga kerja. Kerja. Agak timbul nih. Bisa kuri jalan semuanya ngemil. Dia banyak juga hukuman ngemil ya. Yang kotak pakai 13 gitu. Kotak itu. Kita jangan makan sekali. Mana yang orang yang kotak dia, ini harus kotak dia. Yang kotak ini kita pakai 13, maksudnya kotak ini itu. Ini dia ada, ayo, Pak, dia pernah malu aku. Oh, dia pernah malu. Ayo, kita mari nyari kita biasa. Oh, warung kecil sih, mari banget banget jahit, itu jual nih. Oh, besok lah kita orang biasa, besok. Tergantung dapat dapat mari. Kalau just stok nih, kami jual nih. 5.000. 5.000, 5.000. 5.000. Ini kan buat, ini buat tentu kalau kadang dapat, kadang memang 5.000, tapi 5.000. Baksonya lancar ya? Hah? Bakso, oh. Oh, kemarin katanya Pak Maya bilang satu hari ratusan kilo habis. Enak banget. Oh, itu berada di sana, di Singkawang sana, ya. Kalau kita di kampung itu mana? Oh, artinya naik, 3 kilometer 15. Oh, beda artinya. Nah, itu lalu, kalau kakinya kocak, Pak. Oh, ya, yo. Ya, ya, ya. Terima kasih. Pokoknya model rambut. 你去補頭啊？啊？買啊？會落水啊，會落水啊。Aduh. 食好東西啊，kawan。大哥喲！哦，大哥。 Di matamu masih tersimpan selaksa peristiwa, benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Kau nampak tua dan lelah, keringat mengucur deras, namun kau tetap tabah. Namun semangat tak pernah pudar, memikul beban yang makin sarat, kau tetap bertahan. Ayah, dalam hening sepi ku rindu untuk menuai padi milik kita. Tapi kerinduan tinggal hanya kerinduan. Anakmu sekarang banyak menanggung beban. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini. Keriput tulang pipimu gambaran perjuangan. Tubuhmu yang dulu kekar, legam terbakar matahari, kini kurus dan terbungkuk. 又一日。一日過一日，𠊎想想起來𠊎个前途，幾時正曉過𠊎痛苦。你屋頭毋會落水嘛？啊？你在天氣啊，睡目你在啊？哈？ Pada tidur. 做睡目。 Kalau udah malam, kalau udah cerah mata kau, kalau udah siang, tidur mata kau. 該麼變啊，人生東西無樣兩般啊。渴乜睡目，毋係渴乜做事。該已經幾十年光景，毋知麼年方做來啊。係啦，該愛兩般做啦。該生生恁樣形啊，渴乜睡目，肚屎飢乜食飯。該兩般病。Rangga, motor kamu mana? Gudang, manuk tu selang injektornya patah. Selang apa? Injektornya. Selang injektornya? Kok bisa patah? Barang pecah selangnya. Motor masih baru-baru, kok bisa pecah? Nama aja barang bekas nih. Oh, duit banyak sih enak beli baru, duit nak rame. Hah? Oh, duit banyak sih enak beli baru, mana ada duit beli ini. Tuh selangnya ada itu kah? Selang orang kena kayak satu datang pagi. Oh. Datang. Berarti kau nanti besok pakai motor apa ke sekolah? Pakai motor Evo nih? Iyalah. 哎，慘了。該同學愛哪去啊？兩個个？哦，orang. Apa kau ndak pakai jaket, Rangga? Dingin eh. Orang belum mandi, mana dingin orang belum mandi. Oh. Engkau telah mengerti hitam dan merah jalan ini. Benturan dan hempasan terpahat di keningmu. Bahumu yang dulu kekar, legam terbakar matahari. Kini kurus dan terbungkuk. Bluetooth mode. Halo, tes, satu, dua, tiga. Cek, cek, cek. 啦啦啦啦啦啦啦啦啦啦。啦啦啦啦啦啦啦啦。往擺𠊎姆也係在上山歇到，聽佢發到真實恁在講。往擺上山無麼个工作好做，每日在割樹人家打禾。在上山歇到真實係淒涼，割樹人每朝晨䟘做床，恁樣望像𠊎姆往擺樣，每日睡懶覺，甲吊當懶眠床。真實淒涼，生到像𠊎姆往擺，每懶沙攏腳吂識著鞋。日做夜做，為了𠊎恁多姊妹弟。𠊎姆个命水真係壞。報若倈若妹下日會過好，阿媽老係講也會毋曉做。𠊎兜儕也會來服侍你。阿媽个恩義，𠊎無本事還佢。往擺𠊎姆也係在上山歇到，聽佢發到真實恁在講。往擺上山無麼工作好做，每日在割樹人家打禾。在上山歇到真實係淒涼，割樹人每朝晨䟘做床。恁樣望像𠊎姆往擺樣，每日睡懶覺，甲吊當懶眠床。真實淒涼，生到像𠊎姆往擺，每懶沙攏腳吂識著鞋。日做夜做，為了𠊎恁多姊妹弟。𠊎姆个命水真係壞。報若倈若妹下日會過好，阿媽老係講會毋曉做。𠊎兜儕也會來服侍你。阿媽个恩義，𠊎無本事還佢。想到往擺𠊎還翹个之時，分人看像一袋屎。想來佮人借鐳借來買米，還無人家借分你。寄來驚自家無本事還佢，因為𠊎阿龍無錢子。想來去巴塱，otang兩个糯米，還無人家otang分你。人生係橋，就當多苦，真係走無路。人生係橋，就當多苦，每日這樣在床臥肚。想來鄉親，直親直親來對𠊎走，𠊎當毋係一條狗。為了錢財來家庭分開，𠊎个目汁流下爽快。𠊎聽吾妹叫，𠊎个面翻開，𠊎也毋曉講麼話。過下日𠊎也會轉又來，𠊎會寄鐳分你恁多摯愛。𠊎想來出門去做，為了還破細貨，𠊎也毋會想恁多。𠊎來出門去做，為了還破細貨。𠊎也毋會多煩惱。過下日𠊎也會有後果，自家毋會分人來看無。Selamat malam semuanya, kawan. Gimana, apa kabar? 無本事叫𠊎讀書，三餐煮飯還摎番薯，著个衫褲像爛布。像𠊎往擺最衰過，每朝晨䟘起，𠊎跈吾姆打禾叢。家个秋燒飯，𠊎也食盡恁多。一斤斤半日，還無有過好。有理還破家細貨，破吾細貨。下日會過好，毋會像𠊎樣做到老。Sebenarnya ya, kawan. Jadi, 𠊎實際上係想愛講兩三句話，tapi𠊎想啊，較毋需要，毋能夠untuk𠊎來，拿來bahasa潮話了。因為哦，在這社會上个世界，在這面書了，這社會上个世界，在這面書了。Mami dah ke pasar? Mami. Mami dah pergi ke pasar. Ngapain? Dia apa tadi mau belikan ayam? Tadi dedek tidur kah? Ndak, nanti wah, sebentar aja wah. Ini kan? Lihat, lihat dah. Ih, ada lihat kamu nah. Nah, lihat, lihat. Oi. Tadi kan mami ada ajak. Oh, ceko. Oh, dah, dah. Papi gendong ya. Aduh, 無事，無事，無，你媽咪她先就求你，你沒去拿。nanti dah ngedrop lah. Ini HP Mami ada sini. Main HP Mami. Nanti Papi marahnya, ya. 莫噭，莫噭。Aduh, duduk sini ya, tunggu Mami pulang. Ndak apa-apa. Dia kan pergi dengan abang. Gimana mah kuncinya nih? Coba yang apa tuh, Dek? Yang kemarin yang Dedek nonton tuh, ah, apa tuh? Yang mulutnya yang kayak burung tuh, apa tuh? Upin Upin punya kah? Bukan yang mirip Upin Upin tuh, apa tuh? Aduh, dah, ndak apa. Mami mah ndak lama. Mami ndak lama deh. Mau minum teh kah? Mau kah? Mau minum teh, ndak mau? La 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 la. Tadi ngapa dia tidur ke apa? La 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 la. 一根根不熱，還無有過。有理飯破甲細火，破甲細火甲 lawan Taiwan Indonesia. Annyeong kawan. 這個飯 lanjut 轉頭先呢。Jadi 在這面收好了。在這千里眼順風耳个面收含落了。Jadi有兜呀，這合到有兜，有兜，有兜佢曉講，佢講起來無？有兜佢曉聽，佢聽起來無？樣个啦。有兜佢曉想，佢想起來个樣。Tapi不過bagi𠊎阿龍親啊啦，𠊎話毋會講乞丐untuk樣个生死啦。該原因係麼个？Ya，該个原因𠊎講毋會乞丐樣形个。有一部分，該一部分人啊，所以自家敢講到，有人佢曉講，佢講起來啊，有人佢曉聽，佢聽起來，有人佢曉想，佢想來。有該一部分人麼个事也係愛佢敢講个東西啊，樣形啦。啊，這上下自家做人都係樣个。做人自家無講到聽耳毋聽鼻个哇。生死个啦。該愛你好个吧？愛你好个人在這世界上啊，毋係講有幾多。該愛你苦个啦，愛你死个啦，愛你落泥个啦，啊，話不忒啊，樣形啊。Jadi重要个啦，這个最重要啦。重要到啊，自家愛先頭來第一，自家上下，自家愛相信自家樣形啦。還相信無麼个樣，兩半來相信別人啊樣形啦。恁樣講个話，上下一部分啊啦，上下有一部分个啦，佢都會聽這喊做kabar burung个啦。兩半喊做kabar burung kawan。這kabar burung啊，恁樣意思講到啦。佢hanya聽佢講，有一部分人berani menyangkal，係無攏啊，係樣形。好，上下自家講好，吂，意思吂講過好啦。壞juga係吂講過，分你想到恁壞个樣。Jadi，對於𠊎一隻𠊎啦，你看真真个講个話啦。𠊎話𠊎做𠊎自家。像有一部分人講我啦，𠊎在哪儕哪儕買到樣个啦，在哪儕哪儕買到樣啦。係講愛拿來講樣啦。話，這人个東西根本係買𠊎幾多鐳个樣个啦，本係買𠊎幾多鐳个樣个啦。分哪儕哪儕買到，分哪儕哪儕辦到鐳。這話你毋需要講出來个啦。咱係叫係講較壞啦。你下啊，該post个得意看个。你看該人post出來，該兩班時講𠊎阿龍親分人買到樣个啦。𠊎sedangkan這media sosial這隻面書啦，這面書吧，啊，該啲吧，切晒又好看啊樣啊。兩班時該講，哦，佢分買啥買啥買到樣啦。該位吧，還無這，這該一部分个人menyampaikan這樣形个berita啦。Tapi untuk𠊎咧，來想佢个想法啊樣啊啦。Jadi，佢个想法都還恁短啊，還恁短啊，還恁短，還恁短啊咧。佢想出个想法，無有一念長。這bermedia sosial个人啊咧，啊，你知吧？自家講出个啦，berdasarkan一个bukti个人家post出个樣形啊咧。啊，𠊎，叫啥𠊎分哪儕哪儕買到樣啦。Jadi个麼儕本事買𠊎啊，樣啦，麼儕本事𠊎買𠊎，買幾多百條樣。𠊎分佢買去幾多鐳樣，分佢kontrak去幾多鐳樣。Jadi𠊎講這个keterangan啦。對，就講𠊎人講話啦，𠊎人講話啦，𠊎berdasarkan一个fakta樣啦。過了𠊎人講話啦，blak-blakan樣啦。𠊎無看佢係老，也係嫩，也係後生，也係半老嫩樣啦。Jadi kita menyampaikan一个kebenaran啦，樣啦。Karena這一部分个人个想法啦，壞人都tetap先想壞人啦，樣啦。因為佢壞人啊。Pokoknya，玉妹、Sekongkol、阿青、nipu uang花姐啊，像這个有人曉komentar啊，你知道。有人komentar咧，apakah今下這貨，自家有講這貨分人買到樣个啦。Kalau你兜儕，有一部分人kan毋知，ya。Tapi啊，你知啦，都有人komentar啊，你哦。Kalau毋曉讀時差个，𠊎讀分佢聽个。Pokoknya玉妹、Sekongkol、阿青、nipu uang花姐。啊，你佢komentar个話，apakah這貨有分人買到？啊，自家用akal logika sehat去想个樣形。自家用个akal logika啦，自家去想个樣，用這東西。Ya, kawan ya. Jadi，𠊎有聽个人家你講，哦，這貨分哪儕哪儕買到樣啦。自家做人啊，kawan。自家做人啊，該自家毋知个事情啊，講出个口中个口話，你講出去啦，做到人嘛，𠊎意思啦，udah翹啦，udah翹啊，udah苦啊，做出个事情無傷害人、死害人啊。𠊎毋係hina人嘛，kawan。𠊎毋係hina人，tetapi𠊎講sesuai佢个fakta樣啊。翹過四下公啊，翹過四下公啊，udah做出个事情騙騙撮撮啊，騙騙撮撮，無打緊還愛顧害人啊，樣形啊。Nyata karena玉妹kenalin阿青ke花姐makan uang dapat bagi-bagi。該自家係毋知啊，kawan啊。所以自家袂講，自家講出个話，愛有證明啊，樣形啊。像這啊，𠊎 Cuman𠊎聽到，𠊎聽到，該个lift个。呀，呀，這下人講，哦，阿龍親分哪儕，哪儕買到。Kalau係講花姨啦，這安到花姨花姐啦。𠊎都吂識佮佢聯絡，往擺佢分𠊎罵到毋著，叫忝。這因為佢講上Tampalak个lift，佮玉妹下，過了來serang啊，這客家个往擺啦。𠊎又較毋知佢兜儕係兩班兩班啊啦。Tetapi上下自家講出來，會對到，會有人聽到tersinggung到。Karena係講佢會tersinggung到，berarti這佢个pelaku啊，樣个啦。這係佢个pelaku樣个啦。𠊎 pasti sindir Raja Gadai。佢會聽到tersinggung到啊，berarti這佢个bagian个，該个komplotan啊，樣个。搞會秋風人啊。該部分秋風人，秋風人啊啦。該一部分个豬豬狗狗啊啦。豬豬狗狗秋風人啊，因為佢壞人啊啦，因為你樣想壞人嘛，樣个啦，因為佢个壞人。腦个腦屎聽个毒啊，terkontaminasi到裡頭無，裡頭幾命毒去啊，因為想，一溜來个腦屎一想嘛無想好个。全部做到佢想到壞壞个。壞人都先想壞人嘛，這樣个咯。臭人啊啦，臭人啊啦，佢先想人臭，padahal佢个臭風个定核樣个啦。為啥？𠊎講个會啦，你𠊎講个會啦。你無自家愛講會啦。有口話了，有會話，愛當面講啦。有話愛當面插，樣个啦。𠊎等下來啊，坐慢慢對，Bang Long, itu namanya transaksi segitiga。𠊎去買上半kilo酒食。Jadi，這下無自家發細錢呀，kawan呀。Jadi，上下自家都毋會講，該一部分个豬豬狗狗啦。麼个死也死愛有敢講个人啊。Jadi，有juga，有一部分人juga去交電問𠊎，係無佢講哈。𠊎知道𠊎juga毋需要講到恁長長个kawan。做麼个？做麼个𠊎毋需要講到，分你一個penjelasan到恁長長啊。因為𠊎講到恁忠直來講啊，能夠係講你毋相信，untuk apa𠊎分你一個penjelasan樣个啦，意思啊。Intinya自家無做樣个事情哇，自家無做樣个事情。合無該一部分人，有該一部分人啊。佢敢無？麼个會佢敢講樣个啦。𠊎memang，𠊎memang𠊎 akui啦，saya bukanlah manusia yang sempurna。𠊎人memang有隻空性，tapi𠊎空內有理有路个。該空無理無路个啦，講會平平个啦。該講會平平个啦，apa bedanya該條狗樣个啦。你聽𠊎講啊，講空到無理無路啊，空到無理啊，無个無理無由个啦。空到這招牌啊，apa bedanya該條狗樣啦。Pokoknya sikat佢攏過騙出。𠊎第一聲啊，該風啊會吹啊來个風啊，該風啊會吹啊來个風，cuman𠊎話試著untuk來membahas這樣小孩子个細事情樣啦，毋需要𠊎試著，正眼都想去真撿到來喝啊。撿到來喝，撿到來牙牙搞來，untuk來講到來念啊樣形啊。因為到該一部分人𠊎講，佢麼个事也係愛佢敢講。自家langsung arahkan untuk个名啦吼，毋會甲人家講，毋會甲人家講，lalu愛講人敢敢講个名啊樣啊。都麼自家會講，該一部分个麼个事也係愛佢敢講啊樣啊，麼个幾擺事情佢敢做出來啊。像該，你按道理幾擺啦个，那麼幾擺啦啊。該𠊎以前个的，𠊎以前个的啦。Jadi，這樣bersangkutan个啦，bersangkutan个意思講到啊，你啊，佢kan，甲佢都啥，甲你都花姐都，毋知麼个姐都，毋知麼个係麼个姐恁多樣形啊啦。叫啥搣出个事情啊啦。上下自家盡係啦。𠊎毋知會山尾歇到人啊。自家毋知會山尾歇到，佢一生毋知會得攏mau beli gerobak, nggak ada yang mau jual 3,5 juta buat jualan es. Jadi，好久好久啊，佢會識下自家个名，你知道？Sebenarnya自家阿里的話，𠊎話untuk sebagai麼樣啊，這𠊎問下來先。Apakah sebagai你兜儕个tumbal樣形啊？Sebagai佢兜儕个tumbal係麼个東西啊？Apakah𠊎都sebagai一個老人家講的sasaran empuk啊樣啊？Atau dijadikan一個permainan佢兜儕个permainan人工樣啦。Tetapi，啊樣形个，這啊樣形个細目術子啊啦。這樣个細把戲啊。這樣个細打把戲咧，你莫做分𠊎看啊，kawan。你仰會喊我細把戲啦？你無做𠊎看。係𠊎愛來賠，用來賠，隻隻用賠个啦。你兜儕啊，你兜儕啦，mungkin啦，kemungkinan besar樣个啦。生下，但佢會想出恁樣形个事情來啦。Berarti該人話係恁樣形个人。Apalagi該一部分人，該一部分人佢買死也係愛佢感覺呢。佢感，像朝晨佢兜儕講，𠊎分个華語買還幾多鐳，買幾多鐳个樣形啊啦。該樣形个會啊啦，該樣形个會啊。係講𠊎愛要bakat tu asa cuba bagi𠊎，tapi𠊎毋會尋隻perdebatan佮佢兜儕樣。因為𠊎時間話，𠊎个時間呢，𠊎毋會像佢樣恁santai時間，因為係个kampung裡係多人啊。Tetapi𠊎講啊，kawan，啥裡頭人講話啦，mungkin嘛个往擺，往擺个出世到个下啦。𠊎像个咩樣个啦，無成條爛沙籠啊啦，無成條爛沙籠，好家己去拉嘴樣啦。過了，無个喊到後風扇啊，無用个後風扇，就係个爛沙籠个溫柔个拉个嘴啦。你講話吧，你都人講話吧，上下都。像佢會無攞到自家命樣个，像佢會死咯樣啦。佢就會死咯，該下暗佢就會死咯，就講得少少咯樣啦。佢就像佢會死樣啊。𠊎以前个時候，該恁多久佢講，你淡薄仔講出來，話𠊎就話毋會睬佢啊。𠊎就个毋係細人，𠊎就个毋係細人啊啦，你聽真來。你鬧到一隻人啊啦，你話無攞別人來鬧佢个樣形。你無攞別人來鬧佢。𠊎毋係毋知，你兜儕tujuan啊啦。𠊎知就問𠊎毋係毋係你咧，𠊎話sebenarnya正知啊。𠊎正正知講，𠊎毋會知啊。𠊎講你聽，你家己毋好啊，你還來攞𠊎落去，攞𠊎落去，你个lingkungan你講，該以前个知識啊，在華語喊𠊎去，撿這機會來去報仇你阿龍親了，樣形个了了了。到啊，轉今晡日啊，你漸漸變變長長短短啊，全部你个會拿啊，你个會放佢變个樣形啊。所以上啊，自家會講，壞人啊，selalu想壞人，壞人啊，selalu講壞人啊，樣形啊。這種人啊，這種人啊，𠊎到尾𠊎會無麼愛來意思，意思愛來多tanggapi佢个樣形啊。實際上𠊎愛對人嘛毋係你个樣形啊。講𠊎毋會𠊎時間對咧，樣電電你知人，樣電子狗啦。該把佢𠊎都毋係人啊，要禽獸啊。所以𠊎毋會佮你兜多事情啊啦。該把佢𠊎都死痛人啊，𠊎敢敢講都毋怕。𠊎敢敢講你聽都毋怕。𠊎毋會試著會驚啊，樣講出你去會啊。該死痛人樣講會啊，傷害人、死害人啊。講出該會無辦法，無辦法離開fakta, tidak berdasarkan fakta，無辦法dasar个人。麼人識佢敢講？喊過𠊎啊，𠊎話毋會像佢兜儕樣恁多是非个人。𠊎又个無麼个立啊。𠊎愛立愛講啦，這人是講𠊎聽，你毋好𠊎恁樣講下出來啦。Mungkin該部分人好突突準了啊。他就佢兜成日講，𠊎分哪儕哪儕買到。你電器人仰想，想个想法都仰想。你啊，emangnya你啊，在這面書裡个，在這publikasi裡个，在這个Facebook裡个。Ya，在這千里眼順風耳。你看𠊎profil相恁樣無啦？啊，該兜都盡多人post嘛，啥會毋知个樣啊？𠊎都毋係分人買个樣啊。𠊎還要照該兜profil來講个，凊彩講，佢兜啥會準哦。到佢兜啥會準，berarti佢兜sebagian啊，該啥，該兜个sebagian該隻lingkungan，該有个pelaku啊，有个komplotan啊，𠊎講你聽。Jangan-jangan你Tampalak都得bagian个人啊。Tapi你得到个bagian呢，你menyangkal个人啊。你得个樣个bagian，tapi你menyangkal个樣啊。其實變到自家話，恁笑人个樣呢。你个想法啊，還該本來啦，𠊎都毋知會天堂去啊。你个想法還來無堵會轉啊，該本啊啦，𠊎話都毋知會天堂過个人啊。你愛搞出兩半个peran啊！𠊎凊彩揀出一滴seperempat𠊎老師个想啊，好啦，𠊎知知這tujuan愛去啊位啊，𠊎知這tujuan愛去啊位啊。到尾你一隻，你失敗啦啦。到尾佢就敢恁樣講喂，kawan。你自家𠊎untuk來想，佢个tujuan个想法的，佢个serangan啊，tetapi佢jam terbang話還忒分minim啊，樣个啦。到尾佢講阿龍千佢講啊，該本日你落醫院个下咧，出發醫喊𠊎保守轉你來啊，樣个啦。係講untuk𠊎來想你兜儕啦，你兜人啊啦。該tujuan佢笑佢無分到佢來，佢鬧到佢啊，都毋知兩半天無用去那麼樣，無menghendaki佢个permintaan啊，sehingga話佢seret人來serang佢啊，樣个啦。佢seret𠊎來鬧佢，來罵佢啊，樣个啦。Tetapi𠊎話，𠊎个老師咧無恁毒，像該老師kan，該老師行路有毒个人啊。喊到該老師都落來的啊，terkontaminasi到裡頭kimia去啊。過了，恁多裡頭cyanida个東西啊，你還無聽會吐啊。Sehingga佢愛偷人个腦，愛偷人个腦，來serang這隻musuh啊樣。佢menganggap佢musuh啊，佢還愛落人落佢个lingkungan个去樣去啦。意思artinya啊，佢鬧到一隻人啊，佢湊人鬧人啊樣去啦。還無𠊎話，𠊎阿龍千啊啦，𠊎做麼𠊎 ikuti一个arus个人啊，karena佢毋係𠊎个urusan啊。過日食。所以𠊎講，有一部分个komplotan啊啦。啊，你个peran啊，karena𠊎kan照个，𠊎照个个postingan照𠊎講个話啦。𠊎kan講inisial，inisial，𠊎無講，𠊎一隻人，自家memecahkan一个kasus啊。Tentunya𠊎看个postingan啊，berarti佢有个komplotan yang bersalah mana kawan. Mencurigai itu hal yang wajar ah, bukan dalam arti kita menuduh ataupun memfitnah. Mencurigai ka喊到了。Jadi一部分人啊，一部分人佢ketar-ketir, ketar-ketir啊。Berarti佢知道，啊，樣呢，佢知道會有隻驚法啊，有个rasa bersalah啊。Berarti check佢个pelaku啊。佢驚到啦，佢驚到suatu saat ada dia akan dibongkar恁樣啊。係講佢毋係佢个pelaku，tapi佢會驚人家bongkar恁樣啊。Jadi，這佢有个komplotan啊，該地方。該个lingkungan啊，佢有个komplotan該地方來啊。Jadi，有yang menjalankan menyusun這个rencana，有兜menjalankan aksi啊，有兜menjalankan perintah恁樣啊，有兜做這个sandiwara恁樣啊。Jadi，該地方佢memang sudah direncanakan pada jauh-jauh sebelumnya memang sudah direncanakan啊。Kalau係講該警察都會輸啊，到佢敢interogasi你啊，你曉落到該地方。到你無呢，毋會驚。佢就看你个gerak-gerik。佢看你个gerak-gerik啊。啊，你在dalam arti啊，自家差價講出个話啊。Berarti有啊，有在laporan啊，laporan mengenai yang bersangkutan啊。該个tersangka sehingga曉hubung到自家啊。Berarti這di situ menunjukkan ada, menunjukkan saja自家講个話啊，menunjukkan ada. Berarti sesungguhnya betul ada pelaku yang seperti itu. 倒轉啊，倒轉佢講自家分massa買了啊。Massa本事買𠊎，你行問你。在啊，你media你哪儕最本事買𠊎啊？你敢還幾多鐳啊？較曉講个啊，曉講，無叫bukti啊。Tetapi，𠊎講出來，𠊎講出來係有一個berdasarkan postingan話樣啊。Karena𠊎話，用該postingan个gali啊去啊。該postingan个gali啊去啊。Jadi，啊，你知話，啊，你知自家差價講出个話个。Sesungguhnya話，sesungguhnya sebenarnya dah。啊，你知kita sa知道，會恁多人知个樣个。該mungkin咧，你搞咧media sosial啊，凊彩啦，凊彩你misalkan你屙一兩堆屁啊，mungkin話分人屁到了樣。過這係，這media啦，這media啦。Mungkin dia biasa beli, makanya dia tidak bisa orang seperti begitu. Dia biasa dibeli, makanya dia bisa bilang orang seperti itu. Ah, nan kêu che, nan kêu che樣形咯。所以佢會講，自家分哪儕哪儕買去个樣啦。Jadi，幾多鐳个樣形啊？佢買𠊎隻阿龍錢啊，本事還幾多鐳个樣形啊？Tetapi𠊎講出來啦，這一部分个啦，這一部分差毋多有兜人，有一兜人佢menggunakan這个media，mengambil這个kesempatan dalam kesempitan啦。Jadi佢一部分个啦，佢有个komplotan𠊎講。Jadi這係講到个komplotan啦，佢都mencari一隻人了，kaum-kaum yang lemah，過了awam个人啊，sehingga會terjerat到這樣个生死啦。這人嘛生下，毋係講每一人會𠊎，佢毋會𠊎。人呢，每一人都會𠊎。佢曉用人啊，佢曉用一部分人，佢曉tolong到人。Dikarenakan mai, karena dikarenakan rasa，就係rasa iba啦，rasa penuh rasa kasihan樣啦。Tapi有兜人佢menggunakan這个momen啦，menggunakan這个momen啦，變一个kesempatan untuk來做這个kepribadian呢，dijadikan一个sarana bisnis樣啊。係啊。講話時有點垃圾。你得真叫了，先去睡目吼。佢真對你了。麼你正出下麼去找他，去找他佢真叫了。Kalau Aceh Hakka, ya, ajung kita. Kawan. Ajung kita, brother. 自家講啊，jadi這喊做一個manipulasi啊。Jadi kita sadar，有一部分呢，佢个ajung。Jadi，這下，你啊，你感覺一個contoh樣啊，佢兼一個contoh。Contoh，jadi佢menjalankan一個aksi啦，佢可以拿來影相，atau做個postingan啊。做一個postingan，加佢拿來hubungkan melalui si A、si B、si C。呀，還有，還有賣bakso。Cuman這下bakso，呀，untuk應該講賣油鹽味精還有啦。Jadi像你一般人啊，你生生个一部分个manusia，manusia差不多manusia，manusia yang tidak berkelas啊。該喊manusia，manusia sampah masyarakat啊。Manusia，manusia yang tidak berkelas. Manusia，manusia sampah masyarakat啊，該一部分个oknum，oknum啊。你看佢，毋係幾多，hanya beberapa segelintir orang啊，恁樣个啊。切，該啲lingkungan該啲啊，該啲搞這个peran啊，恁樣个啊。有幾多隻korban，該tersangka係哪儕，恁樣个啊。過了啊，該啲个啊，該人話有幾多儕人恁樣个啊。佢這个啲啊，segelintir orang啊，該啲來啲去啊。Jadi啲來啲去啦，啥个愛seret人呢啲啦。自家敢做樣个事情，𠊎來講一下。敢食樣个鹽呢，愛敢擔樣个汗。毋好hanya敢食樣个鹽，lalu毋敢擔樣个汗啊。Jadi，無該啲，該自理子，自運者，自理者。有兜經濟麼事情啊，分你落落去啦，鄉下啦。鄉下你lebih sampah lagi。因為該一部分，你兜有兜經濟麼東西啦，分你seret落去啦，seolah-olah啦。Seolah-olah佢老有得幾百條个樣个啦。Padahal你兜人啊，你兜人karena佢有mendapat bagian个人啊，佢樣分人講話。Dapat bagian。Tapi kalau𠊎kan做一個喊做postingan就𠊎講話啦。因為𠊎講話啦，像這下啦，係講umpamakan，會無个生死，ndak mungkin有人會拿來posting出來个樣个啦。Ya。這兜人呢，這兜人啥啦？佢都想愛menutupi佢个kebusukan啊，樣啊。這係咩blusukan啊，講咩blusukan啊？Busukan啊，臭風个啊。佢tutupi佢个臭風个啦。該該啦，該該會抽風來講啊。你話你愛放落屋下肚樣啊？在這media咧，在這media咧，全部啦，都相同，兩萬個相同啊。你話你啲話，毋係死不啊？在這面書裡底啦，毋係死不。Jadi，係講你無做啦，你無做這个事情啊，該人嘛，ndak mungkin會四散konvoi juga，會四散bos人啊。咪幾百新娘上分人家bos抽出來啦。買買山來山terkait到啦。Jadi這幾百啦啦，這幾百啦佢tampil佢想愛做pahlawan。佢想愛tampil來做pahlawan啊，所以𠊎咧diseret落這隻lingkungan啊啦。Berarti𠊎翻想下做啦，jangan-jangan你都bagian kita saya komplotan，你就得bagian个人。係啊，atau就係你討鐳討到無，討鐳討無咧。你討鐳討無，就你湊人鬧𠊎，你湊𠊎鬧佢了，樣啦。Sedangkan這華語幫擺擺罵了人啊，這華語啊，分𠊎罵了人啊。𠊎毋識家己兩班來講到聯絡，dari幫擺到今啦，dari幫下該時候，這Tampalak，這玉妹，華語了啦，該啲時候，幾多儕，幾多儕啦。Serang了，下隻啊，到今晡日𠊎都毋會講落幾多儕人。𠊎毋會講幾多儕，幾多儕愛兩萬分人還有幾百條幾M講來追死啊。講𠊎毋死，kawan哈。講𠊎毋死，cuman𠊎講，這曉人个人有个komplotan會salah無啦。Karena這kan bersifat publik, bersifat media，有人post出來，𠊎可以kritik無啦。其實𠊎可以kritik咯。都袂無啦。Tetapi kita satu人曉幾多M啊，毋係𠊎想寫。Jadi這幾百啦佢真緊張，佢真緊張啦，menanggapi一個，menanggapi sesuatu樣啦。Berarti佢tanggapi tu, berarti佢愛menutupi一個kesalahan了樣啦。該本日佢佮花姐相拗一下。對花姐、花英，對買錢咯，佢毋會知啦哈。你聽佢講話啊，咋？Padahal這老人啊，咋都無用講話啊。Jadi，這種人佢menutupi佢个kesalahan，佢把毋會分人kesempatan講話人。該人家說佢真罵佢條件咩，條件咩，對吧？Padahal這隻人啊，這個這幾百啦啦。該象牙齒啦，也juga係了，華語相問佢啊。佢配米啦，佢把這單物出來配米啊。如果係華語个佢配，有幾多儕人自家毋知啦吼。Jadi配出一窮个鐳total 10條。10條个意思也毋會salah，佢juga有多賺鐳啦，佢配米人賺鐳，這幾百啦啦。Jadi這下咧，這無分到佢鐳樣个啦。佢就講佢壞壞樣个啦。講佢壞壞無打緊啊。佢話講佢，𠊎以前下佢講，佢講這個，𠊎會罵你阿龍親，講這華語喊𠊎講。Jadi你知道麼个佢會講話無講？這福寶刀攏落去啊。無tolong到佢，𠊎踩佢理啊。Karena𠊎kan𠊎个想法untuk pecahkan這个masalah樣形啊。這貨無分佢鐳，無分到佢鐳啊，kan biasa佢討，到兩三封，ngomong-ngomong佢kapan belajar politik kok hebat-hebat，這个𠊎 salut，甲你哦。Karena自家毋先放棄你个良知啊，kawan。𠊎 memang，𠊎讀有書，𠊎 memang 愛落partai politik个人啊。講𠊎讀有書个人啊，這毋先放棄良知啊。毋係哪位啥樣通，毋係金沙，毋係烏羅漢，良知啊。這是我們中國人啊，𠊎只講大話啦。Jadi si, jadi佢kan盡恨該个咧咧。該𠊎兩班時，𠊎兩班時樣个，佢走麼儕麼儕辦啊，也喊人家交關啊。該台灣香港人佢會寄个video分𠊎看啊。佢做个martabak啦，佢做个martabak。該人家會寄video分𠊎看啊，台灣香港阿姐啦。Cuman𠊎毋識講个名，會个video你兜一天係啊。𠊎哩cuman𠊎話毋會做像佢兜儕樣形啊。Mungkin係𠊎做像佢兜儕樣，mungkin分人家post面笑啊。Tapi𠊎kan毋會post人。𠊎像𠊎post人有个無頭樣啦。Karena𠊎兜𠊎愛講話，𠊎 langsung 恁樣講个，transparansi 講个啦。𠊎人兜講話都愛 langsung secara kalau 曉 berhadapan bertatapan muka 樣，𠊎有個個人恁樣啦，𠊎愛 menghadapi 啦。這毋係咧dunia maya，恁樣形个時常个post人，時常个講人，講落啊，小妹就用啲會講樣啦。用𠊎敢講人啦，𠊎無講走，𠊎無講講个，𠊎無講minta maaf个啊。𠊎像你Tampalak，𠊎像你Tampalak，全講講，你會安到麼个幾百名安到你阿青啊，你安到阿輝啊，你講麼儕花語了，少人幾多百條了，700零條做屋了樣形啊。還無𠊎話，𠊎毋會應你啊，𠊎毋會應你啊。佢講少人个工錢啊，工錢啊啦。Tapi𠊎知呢，你講出个口話啦，你還哪位糊塗个笨个人啊啦，𠊎話運上天，運天當喏啊。你哪位糊塗个笨个人啊啦，你一隻Tampalak啦，一隻幾百啦啦。你哪位糊塗个笨个人啦，𠊎運天當喏啊。𠊎講你聽。Jadi，若个jam terbang untuk𠊎个ukuran mah mungkin saya恁長个啦。Hitungan senti啊。若个jam terbang啊啦。講你聽。佢，你想佢好啊？該有落內位，該無落內位哇，自家聽，自家聽想，聽律恁樣。叫你發現个啲老闆个啲，早早用service book，service book kan，他們个tukang 700零條無辦。這下阿妹啲，阿妹啲有樣形个工錢啊。銀行兩間如果吂講過，个工錢就700零條啊。會做𠊎這像這樣个細本落子啊。Mungkin兩三百條吧，夠做了樣个啦。佢做擺大villa。你想佢好吧？佢講个阿輝，喊阿輝，花語喊个阿輝service book啊，樣啦。Service book啊。少个阿个儕鐳，少个阿輝个鐳，sampai 700零條啊。有落腦kawan，阿里啲得啊。佢有講一個，佢有講一個alur cerita，tetapi吧，無辦法saringan恁樣啊。無个，無，毋曉那會menyaring這个係个咩樣个啦。恁pendek long cuman beberapa sen，係哇。這个想法吧了，這恁樣，恁樣恁長。但係佢講出个，不一定𠊎本事pecahkan啊。無啥人𠊎知吧，這你開背法的，這還無rekayasa背啊。這騙人騙到手背啊。這你想幾好啊，kawan？該路板該屋啊，有幾多多樣啊？Oke，屋，龍哥啊。你想幾好啊？該路板該幾大間个屋啊，位置啊，位會屋啊，位安到翻譯，喊馬沙位安到阿輝。Kalau做700零條，hanya ongkos kawan。Jadi這你講ongkos，你講買晒ongkos吧，servis屋sampai 700零條誒。你仰算，你仰想幾好？Padahal這Tampalak啊，佢講會啊，我無拉嘴會啊，佢讀無書會啊，無讀書會啊。該𠊎自家做，自家juga，識做有四百多幾年樣啦。𠊎哪算吧，係講哪算呢，兩間ruko吧，先到鐳來做人个工錢，佢係講少人个工錢嘛。Terkecuali你講啊，喊佢做了屋，dari bahan佢擔，該哪memang udah jiu了樣啦。哪memang udah jiu啊，喊佢dirikan一間ruko屋，kemungkinan besar都會jiu。該係servis屋佢講，少人个tukang工錢，喊人个servis个屋，該servis个屋啊，會好，啊，會得有工錢會sampai 700零條，kalau有sampai 700零條，𠊎又个毋會辦啊，該你1 meter吧，又好哪算，1 meter幾多鐳，400零千1 meter啊。該ruko sementara ruko啊，一間ruko 4 kali 30好無啦？該untuk hong bangunan个屋，ada hong bangunan屋，一間樣算落啦。Padahal係講佢4 kali 30吧，你聽算kali下400千樣啊。這Tampalak講出來，喊𠊎吧。Mungkin上下自家錄到，𠊎毋會騙你啦。𠊎毋會騙你，𠊎錄到𠊎udahi啊。𠊎udahi，你幫𠊎講來講去啦。該你拗到啦，juga無隻意思有錄分𠊎啊。無隻好處，𠊎毋會拗𠊎時間對你樣係呢，你樣豬豬狗狗啦。無人學當𠊎咧，龍哥，係哇？𠊎毋會該樣豬豬狗狗樣拗𠊎个時間啊。𠊎kan ，𠊎毋係bagian dari每日食啊飽樣彈弦唱歌个人啊。𠊎老實講，係哪ukur啦，𠊎毋係看衰，毋係講看衰人。你隻Tampalak，你suka Ari啊？該Ari biasa唱歌个啦。那個biasa講pengamen Singkawang个啦。你Tampalak吧，你毋需要你得講，你都買電子表演到啊。你該Ari，佢叫Ari毋會啊。該biasa kita叫啥細个pengamen Singkawang个啦。那該Ari，你知Ari啊講？啊，𠊎講你聽。Jadi𠊎个你拗啊，無隻意思，無隻好處，你𠊎啊。拗𠊎時間都有啊。拗𠊎時間啊，都有啊。你無𠊎上下𠊎愛做事。𠊎毋係講自家，𠊎毋係講到啊，你自家強硬。你無𠊎愛hadapi人啦，攏愛顧愁。𠊎愛hadapi人啦，問你siapa mang Tampalak banyak kenalan哦，哥哥。該kenalan有幾多樣啊？毋怕佢食到，佢食到閻羅王，食到玉皇上帝啊，這個都毋會驚。毋係講食到，你都biasa喊人，佢食到个閻羅王啊，食到个玉皇上帝啊，𠊎都還毋會驚啊。你毋好驚啊！自家berdiri di atas kebenaran樣形。你毋知哦？他們毋會講帶警察，帶PM來做咩啫？帶PM來啊！個PM都帶來啊！他們做咩啫？衝炮都起來，愛用出手衝去啊！該個會無理路个啊！你騙出吧，無落人落去个地方用啊！無落人，落人落去，若个lingkungan个大片出，大片出來啦。無落，落去个libatkan人啊，樣形啦。Jadi，該hal yang tidak kita ketahui啊，樣形啊。佢話講哪儕哪儕賣自家个話，該華語本擺都分𠊎罵面个人啊。該華語啊，分𠊎罵面个人啊。這𠊎講，這種𠊎會因為有postingan啊，這个postingan不好啊，你看。有方兄弟，無KTP belum mana bisa kenal。係啊，因為識到啊，佢mungkin佢kan lewat該个雷邦將軍咧，來家家買哦。Lewat該个雷邦將軍啊啦。你乜知，這幾百啦買死也死，愛有敢講个人啊。這幾百啦啦。愛打人去客家做花轿。係佢敢去搵你做花姐个話，做阿姐客家个話啦。去到台灣、香港都樣啦。𠊎个朋友个啦，該啲開佢个錢个嘴个錢到香港啊，錢到佢無鴨个鴨律手啊。佢講，佢講出个話啦，佢講出个話，可能聽得狗屎，可能係啦。𠊎這个朋友來開佢啊，開佢錢个嘴个錢到搵香港，搵个錢到佢鴨按律手啊。你聽，𠊎罵人，𠊎罵人先啊，𠊎還無𠊎吧，愛來對你啦，bagi𠊎忒分細豬啊。你知道，你知道，你接受若玉妹姐你先來，若玉妹姐你先來，還有麼儕哪儕，若komplotan，若幾百啦个啦，你幾百啦个komplotan啊啦，死下包請講壞人个啦。若个一班臭風人，臭風人啊啦。你洗手出來啊！洗手出來對阿龍錢啊！你个komplotan臭風人，臭風人个啦，嘴甜舌滑个啦，嘴甜甜屎朏巴狗臉个啦。你這班臭風人啦，攏teman jadi musuh, sekarang musuh jadi teman攏好。係哇？看𠊎阿龍錢會退步無樣啊？你一隻藍巴拉講話，係啦，包驚鼓梆梆，頭那鼓梆梆，目珠人啊，吂插你目珠去啦。𠊎阿龍錢吂插你目珠去。你洗手出來啊！你洗手出來，你也為隻阿姐啊，你也為阿姐幫助你、tolong你个，為隻你行來講你啊！你兩公婆啊，一樣樣个人啊！你洗手出來！看一隻隻啊，一隻隻啊！𠊎話笑佢咯，笑佢也有重用个啦。𠊎笑佢啦，𠊎放佢奶，放佢落个出腳無用个啦。𠊎放佢落个也有重用个奶笑佢啊。佢這班人每日食飽聽是非啊，聽是非無打緊吧，大片錯啦。食飽是非無打緊了，大片錯啦。騙錯吧，還來講壞人啊？你本身都沒人啊，豬狗啊！該把沒人啊！Bagi 𠊎pandangan啦，該沒人啊，豬狗啊！講話平平个啊！講話咧，像平平个啦。𠊎歇滾哦了，該時吂滾到頭那毛，吂滾到頭那毛尾哦，kawan。Jadi還滾到膝頭位啊。也有從，嘿，放光，從，無，係啊，無放光个啊，biasa kan用个夾下去笑啊，笑。該幾擺啦啦，𠊎這个kawan-kawan啦，𠊎這笑一笑一笑，該也有從樣啊。𠊎用个腳丟了个狗屎樣啦，𠊎這个出腳步出去咯，个攞出腳步樣个啦。無擺佢講咩，無擺佢講。講jangan sampai，莫sampai佢去到香港。Jangan sampai saya pergi ke Hong Kong cari你阿姊Hakka。佢講看，看係40條，40條過berharga，就係nyawa過berharga。還毋會講你啊，你甲𠊎再講啊，你講應該幾擺啊？你敢去了，𠊎講又來開你啊？該開你langsung錢，你再錢了，你香港你啦。咁咪搭飛機啊，錢人去啊，錢到香港下飛機場啊，搭的士又錢人去啊，錢去摸鴨啊，錢你再頭路超啊，係你擔巴拉幹嘛了？尋一阿龍青年群啦啦，你ยัง敢尋啊？Libatkan毋知幾多百三人啊！Libatkan毋知幾多三人啊！ Cuman𠊎毋會講一樣个，龍，orang yang kasih duit kena marah. Baik. Talib macam orang bijak padahal, nah, paling bodoh. Tanya,講𠊎毋會死。像你樣講𠊎，𠊎毋會有事情。像你講𠊎拍嘴，你會block佢咯。Tapi𠊎阿龍親，𠊎人呢，berarti𠊎人呢，𠊎 kebijaksanaan呢，恁大啊。有影到。Berarti𠊎啊，𠊎過bijak dibandingkan kita sakau FB。所以kita sakau FB啊，佢jam terbang哇，還該奶妹輔導會分啊分啊。你看kita saja該komen，komen kita分佢blokir，你看𠊎龍親愛blokir你都sama。哎呀，曉喊我曉交朋友个人啊了。哎呀，了，正喊到交FB个人啊，像該兜分佢blokir了呢，欲𠊎个毋會。Dikarenakan mai, karena𠊎肚兩個大啊。Udah berapa botol? 半個羅漢吂食少去。龍哥，naikkan花姐，花姐無哩，花姐無哩。你笑啊？本來係是龍，那個bilang你無用个人。𠊎無用个人，tapi𠊎毋會先講壞人。𠊎memang無用个人講。𠊎無用个人，tapi𠊎毋會像佢樣恁無用个樣啊。𠊎無用無用啦，𠊎毋會打𠊎爸𠊎姆。每個無用啦，佢打佢爸佢姆啊。Kan naikkan花姐，花姐無哩，都賣小鹿。花姐ada nonton。毋係佢花姐nonton，哪儕nonton，𠊎都毋會驚，賣Bong Ja，賣Prabowo看𠊎都還毋會驚佢，毋係講花姐nonton。毋怕佢習近平看𠊎都毋會驚啊。佢兜儕食下飽啦，食下飽講出來話啊。講出來話啦，講到个完全老个狗樣啦，老狗皮樣啦。所以講啊，自家曉分明啦，有兜人佢个毋分明，karena一部分人佢个恁樣想，有兜人佢曉想佢想落來，有兜人佢曉看佢看落來，有兜人佢曉聽佢聽落來啦。啊，上下自家吂好檢查个kesimpulan呢。龍哥ada lihat nggak sate aku mau Tampalak mau cari kamu. Dong harus hati-hati. 係講Tampalak愛來尋𠊎啦。𠊎set lokasi分佢。係講佢騎無fit上，𠊎transfer分佢200千，untuk入有錢上，換鐳辦路食飯來。係講佢搭bis上啦，搭taxi上啦，忒久，係講搭bis忒久，𠊎搭taxi上，𠊎分佢250千。該樣平平穩了，咁樣哦，當過爽啊！乜大大咩冰箱个大蟲啊！𠊎講Tampalak冰箱个大蟲啊！冰箱个六四腰个冰箱了，向東片个啦，selalu向東片个無向个啦。Sorry ko kalau ada salah kata ya, yang sih. Kata ya, ko喊佢仰，喊佢仰aja langsung喊佢ketemuan kat你ko lebih baik bah. Naikkan 花姐，花姐無理啊。佢這下，這下樣形啊？講ketemuan ya。Karena𠊎kan無恁閒个時間好，untuk尋了無用个，無用个豬豬狗狗啦。Jadi無，𠊎無閒个時間好跈你兜發豬狗啦。Jadi𠊎時間，𠊎愛管理屋下哩，過愛做事。Makanya𠊎敢分佢鐳，𠊎敢分佢鐳，喊佢上來，喊佢上來尋𠊎樣啦。Jadi，佢kan恁急个人樣啊。Jadi𠊎話，𠊎會senantiasa，每日𠊎都屋下哩樣个啦。Jadi你試著毋terima樣啦，毋terima，毋怕來尋𠊎樣。該毋會講hanya你一隻，你一隻幾百lakh个跌硬牛來歇到个。該Lisa个人尋𠊎个人嘛，該探光頭尋𠊎，𠊎都還無走去啊。無你一隻幾百lakh樣啦。這下吧，這下自家毋係講untuk講英雄个啦。自家毋係講到自家masalah英雄个，masalah到自家這berargumentasi樣个。Jadi自家講話有隻fakta樣个。Jadi𠊎都毋會仰講話根本个啦。Jadi這幾百lakh講話啦，這幾百lakh講話，佢都selalu berasumsi，因為較無个樣个啦。過了佢恁強mengarang一個cerita，sehingga都毋係根本个啦，都毋係根本𠊎會講佢个樣个啦。佢kan hanya menerka，menerka也可以，可以，毋係講毋可以个樣个啦。Tetapi bagi𠊎呢，bagi𠊎 orang yang buruk itu mempunyai pikiran yang buruk, makanya selalu membaca keburukan orang lain, tetapi sendiri yang buruk aja. Kita misalnya,腦屎壞人呢，佢想人壞啊。壞人呢，selalu想壞人，你記得𠊎這句話講。你交合到有朋友呢，你朋友呢，係講selalu想壞人，berarti佢就壞人。這係佢最壞。Selalu baca人个pikiran樣啦。Padahal𠊎吧，毋係講毋知个樣，正下自家吧，hanya正知，正知，因為个吧，該自家講得來，佢都selalu到自家毋甘願人樣啦。今日自家毋甘願人，哦，買啥買啥，分到佢鐳个樣，自家毋甘願，無分到自家鐳个樣啦。Tetapi吧，用花姐買𠊎啦，買𠊎幾多鐳來還啊，樣形啦。myself本事買𠊎个，問你。Build for myself本事買𠊎啊。係講本事買𠊎个人啊，𠊎命𠊎沙排尾佢啦，𠊎保佢保出尾啊。佢本事買𠊎啦。𠊎命𠊎沙排尾佢啊。𠊎用𠊎命去保佢，保佢出尾啊。Tapi佢搬出幾多鐳。你問到𠊎，𠊎想這打麻辣樣形啊。Hanya歇樣人講出个口話，無辦法理路啊，對中正道啊。買東西都撿到來，該騙騙撮撮啊。免到𠊎像你也打麻辣樣形。𠊎乜講啊，你komplotan哪儕？你會阿知？你也有你阿峰了，你電子人了，你無理comment啊咯。你好洗手洗腳，你睡目，你狂藥你都食落去。你狂藥你食落去，洗手洗腳，你睡目，你个14個人，那還放一條那當个水，貼水个。你無理comment電子杯，這毋係你个ranah，毋係你个urusan，𠊎毋需要佮你用電子人講話啊。你洗手洗腳，你睡目个樣。你狂藥你食落去，你狂藥了，係講有一kilo你食kilo落去。你今日生到juga無用在這世界啊！你今日生到juga在這世界無用啦！你看每條出頭你撞死撞爆一頭那，bila perlu你咩就買你亂做咧，你放在東行當咧，根本人去掉樣死啊呀！你無理comment𠊎，comment太直白啊！Paling orang luar negeri. 𠊎盡尾佮你樣搭搭地地講話吧。你樣搭搭地地，豬豬狗狗个盡尾佮你講話。電子機啊，電子機人嘛會講話。你食个糯米粿啊？你爸你姆種有多，你食佢都無相干啊。佢姆佢來食阿姨，電子人啊。佢姆種佢食佢阿姨啊。你做Tampalak anak buah好啦。你阿峰啊啦，你做Tampalak anak buah好啦，你無理comment啊，你洗手洗腳，你狂藥你食出去，食了燒做麼可以衝出頭死。衝出頭死啊！還衝死，衝死，衝爆你頭那了。你姆又買个尼龍索，你敢買个像个東行當个掉樣死啊只？你無用人，你無落𠊎comment。𠊎分你comment到了。𠊎知道𠊎个朋友啊，無有恁𠊎，係你最𠊎，最電子啊。最普起碼硬个啊。係啊。𠊎啊，你𠊎講Tampalak，你無得講啊。你做Tampalak anak buah。連你个做box，𠊎放个box馬肚个十手啊。做box手啊，十手啊。𠊎講Tampalak，你講Tampalak，講佢。Tampalak个komplotan麼儕，洗手出來。Apa Tampalak喊佢來啊？喊Tampalak來啊！𠊎愛佮佢講正面話啊，該講中指話啊。你Tampalak了，傷害人、死害人个啦。來啊！你个平平了講話啊！今晡日阿公吹過，吹過阿媽。上來，你上來。該以前个得得得得得，得有用啊！你剛剛還拗拗拗，佢就生老婆出來哦。這个老婆个短褲，短褲還弄啊弄弄啊弄个空啊。拿過來，喊佢帶个pasukan帶出來啊，別komplotan來山多啊，喊佢帶出來對个阿龍親戚啊。哎，𠊎barusan𠊎驚驚，佢分有啥看啊？無，成日𠊎有一滴爽樣啊。你係佢吧？啊。 你啥買幫條牛，你原來細粒一點點的。 啊，毋會你今日，出你日啦。 對啊， 出你日啦。 對啊。 有麼啦？ 你係都幫條牛啦，也你問𠊎麼个親戚，麼个親戚你問啊？ 你下啦。敢你講𠊎分麼儕買到鐳个樣形哈？ 毋係啊？ 啊，麼儕買𠊎，麼儕買𠊎，麼儕還𠊎鐳个樣形啊？ 買買你買還𠊎鐳，買買你還𠊎鐳。 你意思係， 因為你當大家。 毋係，你个立竿你敢講，𠊎分麼儕買到樣形？ 哦，往擺分叫馬龍爬爬kan？你鬧𠊎kan？ 毋係往擺當新个啊，當新立个啊。 當新咋，但係講叫馬龍啦，往擺你分叫馬龍鬧，煞到，還煞𠊎个花姐kan，未忙爬啦。 𠊎驚死个花姐好，佢哪問你啊？ 你知个花姐好講。 毋係，𠊎幾樣時个佢好樣。 啊，𠊎係無講你个佢好，做麼个想profit用啊，都啥想用个啊，這樣。 喏，你下樣形啊，你下你講𠊎用你个profit想，你又叫買叫个dasar係買東西啊？ Itu itu nge. 這个kesalahan啊，毋會樣形啊？ Iya，都會錯處無？ 毋係你下，你下你个profit，你个profit𠊎用，𠊎用啊。 你等擺， 你等擺。你又無posting，你無先恁樣知啦，恁樣去啦，今日你keberatan，keberatan，寄毋得先恁樣啊？經過𠊎這個大个咯。 啊，這下？Berarti這下，這下kan阿忠兄。Berarti這下，做麼个人post你，你毋會尋佢啊？ Justru gitu, kan inti kan人尋masalah咯。𠊎kan知人會講你知毋好。 這下𠊎今下有兩個alternatif。 咦，maka。 咩這下kan係講你知道，你知道會merugikan你無，樣个啊？ 你無，tetap enggak gitu。 無kan？ Kalau你先係壞壞先merugikan咯。 啊，這兜，這下，這兜，𠊎識你壞壞个，啊，這兜，頭先都見𠊎个live，mungkin你有看到手kan？ 𠊎知啊，叫啥个，𠊎都阿龍知，係罵你哦，佢講。 𠊎講你，你講𠊎分花姐買去，該个這這種去哪了？Jadi𠊎毋係講， 𠊎都無講，龍。𠊎先無講你分花姐買去哦，我你花姐分阿龍親呀。講了，咩，obat啦，八日七了，龍空，龍空，龍空，你花錢打錢打分𠊎知啊。阿龍親電腦發病啊，麼个啊，淡薄啦，分你看到，還係你阿龍親啊。該度啫，阿龍親。 啊你，該度啫。阿花姐，阿花姐，喊分你鐳，喊你balas dendam个，該本日你講啊，有影無啊？ 該係毋係balas dendam你哦，balas dendam你下龍啊。 你講咩話？那麼啦，𠊎把明記得。 啊，balas dendam阿龍，阿龍就講啊，阿龍就叫阿龍kan，明你kan？你講叫阿龍啊？ 阿龍，無把龍對你。你講阿龍，無把龍對你。阿花姐分你鐳喊你，喊你說𠊎啊。 哎呀，無隻，馬來龍，該係你當阿達講，哎，該係袂騙，該係袂， 該live个，該live，live个，你都還有講到，你live个都還有講到啊，bahkan你口前juga還有講到啊。 我也無。咯，係樣講會死个。咩，恁樣講，你會落醫院隔離啊，龍。 你講咩啊？你講咩話，無麼信任啦，啦。 你講咩咧？無麼現，無照片，照片啊！你講𠊎花姐分𠊎鐳十二了，你咪幾百塊，你講出來咯，你咪幾百呢？你有酒醉樣个呢？ 該你咪幾百分啊？你講，講話都，講話都，你上爸爸个live个之 𠊎毋識裝你个live啊。毋識裝， 你講花姐啦，你講花姐分你，分你鐳喊你說阿龍親个啊？ 無呀，花姐分𠊎鐳說鳥阿龍，𠊎就愛屙尿佢了啊。你啊，你係阿龍就發狂个，所以 你莫講人發狂，嘛你係講你講𠊎發狂，嘛你敢講輸𠊎人。咁𠊎敢講， 你講，你講，啊，你講， 莫樣那麼啦，莫樣那麼啦，莫你都花姐，你啊花姐無分你鐳了啊，樣現在。 哎，𠊎毋使咗，𠊎毋使咗，你講，哎，你會花姐分鐳，你terang-terang aja，叫無到轉aja。 啊喂。 哎，你花姐分鐳啊，同佢爹家花姐先。 𠊎無fit咩你啊，無看你啊啦，啊。 基本是分人幾百條，馬上五本是分人弄錢。 毋係，佢分人幾百條，emangnya講𠊎買死下問你啊？ 啊，你等諗到花姐名啦，包花姐名啦，係無啊？ Justru啦，花姐無分你个無fit啊啦，你先罵佢啊？ 哎，你講啊，龍啊，講到不給通啊啦，我就講龍，我講你騙出，你問你兩萬元啊，你問你兩萬元啊？ Tapi kan花姐kan先分你鐳，先分你鐳上下次。 Tapi𠊎無佮佢討嘛，佢單儕先分𠊎，咪感謝佢咯。Termasuk苗龍先分你鐳吧，做白工苗了，你个啊，種豬啊，種菜啊，termasuk itu。 這下咧，係講你無佮佢討咧，ndak mungkin吧？佢會寄分你鐳小牙，padahal你小牙kan食出來，往擺个食出來放等。 𠊎無佮佢，但係講出講𠊎食東西無𠊎，無那麼。 你把新北記得用，這放佢後用，該落到對𠊎，該落到暗站𠊎都係个無，佢小牙飼兩萬兩萬的哇。 啊，佢無salah的，龍，該佢無salah的，龍，該佢講哎喲，分𠊎淡薄出你哦，分你啊，該種無三萬歲難。 你嘛，你講咩啊？ 你無犯罪是哪風格的啊？該都不出你啊。 該運動个，該memang就係你無，你講淡薄，當然你講。 該係你講个無？該幫你來𠊎屋，無無了，你還想講講無無食？該幫你來𠊎屋，𠊎嘛用牙齒還幾擺？你講講無無食，我。 𠊎去若屋，你也毋用牙齒，講你去bajai hitam aja，你去bajai hitam aja，你牙齒都無手啊！𠊎去若屋了啊，講你出去該kopi，該kopi aja，你就 你該幫你來𠊎屋，𠊎爸姐不能來你想啊了，你對我講要幾擺天對呢？ 你kopi粉，你kopi粉。 我大陸𠊎毋會，毋會。 毋知啊，淡薄啦，你中人啊，你毋係也是愛你咁講个人啊。 你還過敢咯？你還過敢敢該錢就叫咯？你還過敢个人咯？𠊎無有，龍青𠊎無有人敢啊，𠊎無有人敢。你最敢。 無啦。你無啊，你因為你無摎𠊎恁敢，𠊎敢敢bongkar你都無多少人。 Bongkar，你bongkar。你咩咯你，你咩咯你咧，你怕bongkar，咪走路嘛，該攏怕bongkar咧，kalian bongkar aja。 你無用話淡薄啦。你無用个淡薄啦。你apa？ 你bongkar你sekalian bongkar aja，走路走路又無辦法咩？ 𠊎意思啦，你係講話，你無分你，佢無fit鐳，你無做𠊎來罵，無做𠊎出氣，你問？ 你講咁，你無分你咯，那你咩你打等你叫死都人了人走了啊！你就好了啊！差不多bulanan，帶回去拜。你出來見啊？𠊎無bulanan，𠊎無bulanan，你樣有bulanan。 𠊎 bulanan無masalah。啊，有bulanan𠊎無masalah。你毋係講啊，你該有bulanan啊，你看還幾擺？ 無，𠊎該bulanan，𠊎 bulanan𠊎不是出來。 哎，該有，啊，淡薄啦，幾多你講你啊，該按得咯，哎，該無分你，你講𠊎毋講啦咯，係嘛？你講𠊎毋講。 Oke, saya naik sebagai wasit ya, silakan bicara. Anyong ni na. Anyong ni na, Papa. Boy. Jadi咧，淡薄啦，kan anyong hin講boy。Waktu𠊎去个世界，𠊎講，淡薄啦，𠊎講，你牙齒，你牙齒你毋想好來呐？又行落後尾，這牙齒佢後，食出个夾嘛出，夾嘛出kan。 對啊，佢有牙个講kan。 做麼𠊎戴到恁毋好，佢戴落去，戴去，變佢嘴用梆梆肥肥了啦，做麼戴到恁毋好个嘛？轉手kan，無法意，無法意kan，就講，阿太，你牙齒毋想好來，講係話，這个無理由想，講kan。無理由想死。Jadi kan，阿發姐咪寄分佢五條，untuk鑲牙齒kan。講啦，又係講，你牙齒係吂好恁遽鑲，佢講，毋會，講，這講，該落落講，毋會做麼个講。無下了。直到天光日kan，叫錢靠錢，問个發姐，靠錢問發姐講，發姐講，不要个鐳放佢寄哦，放佢寄哦，講啊，該約對吧？佢講，恁 Ya。 Jadi牙齒鐳咩，相遇了啊。 毋係，該落，該毋係，該落langsung講，暗時來講langsung个。 Jadi該牙齒咩？ 毋係，該落暗時來講langsung个咩？ 該牙齒。 Kita sebagai wasit harus menentukan, kita講apa lah。啊，講就个，用。 該牙齒kan， gantian, ya。 該牙齒都用該落都檢搣好了，檢搣好了。佢講，做麼你下把愛檢，佢講啊，係講無話，佢講該下先𠊎哦，佢講。你若个落到別人檢上牙齒，𠊎問你。 有，tapi kan牙齒tidak mungkin selesai dalam satu hari. Menurut ni selesai dalam satu hari kan? Iya. 無，4日，4日，4日，4日正好。 4日, oke. Baik, sekarang gantian Tampalak yang menjawab. Tampalak N. Kalau 4日，該牙齒樣對，可以4日這樣嘛，menurut你kan像牙人嘛，對不對？ 𠊎哪儕像牙，哪儕像牙？你別講啊，哪像牙婆啊？ 樣對，牙齒可以4日這樣，4日，4日這樣都無啦。講較無咯。 𠊎像牙，自家selesaikan dulu。 你講過啊，tidak masuk logika, oke. 分𠊎反駁一下咧。 Baik, tapi你講來先，啊，𠊎也不就來像牙。 Jadi posisi咧，他，你講買條鼓勵是哪位啊？打往擺你講了金啊，你打往擺講了金啊。花姐袂分𠊎付鐳嘛，鐳上下咧，當面打你往擺弄清條鼓勵金啊。 Karena該本人，karena該本人，你看到你上下咧，哎，karena該本人 ，mungkin花姐無分你。無講咧，無講。啊，你往擺了金啊，你講該分啊，往擺了金啊，懂啊？ Baik, artinya Tampalak menuduh 阿龍清曉顧緊啊，阿龍清N。 因為𠊎知咧，Tampalak應該係話食出來放大，這片花姐鐳。 意思佢無反想樣个啦。 佢無反想，佢牙齒memang有食出來放大。Jadi佢隻懶懶，memang有了。 Tampalak。 Emang Tampalak拿出來做副牙啦，無錯啦，無錯，係拿出來兩副牙，係兩副牙，一副牙。 一副，一副，一副。 Tampalak N佢，Tampalak N佢，佢拿Tampalak N，阿龍點點。 Rasanya tak pernah ada 副一副，大家都亂嘅，係兩副啊。 Tampalak牙一副，佢牙齒个食出來放大。成個花日本佢鐳吧，佢無去上牙，佢个做到前對佢喊佢檢个牙齒啊嘛，你佢食出來檢，佢牙齒咧食出來放大，還有落出事落出事咧哇。 Baik, 𠊎 simpulkan dulu ya, kalian mang ojo mang au coy ya. Artinya, 阿龍清講，該牙齒年代都有。Jadi啊，花姐佢毋曉啊，Tampalak佢都帶檢出个食出肚个牙齒，帶落去分佢看，Tampalak看得5 juta。著無樣啊，龍清？ 啊，係哇。5 juta 無打緊，佢講5夠，5夠，5夠要分幾個500千。 Baik, 啊，今日Tampalak N佢。 啊，龍清，啊，龍，網友都會講，龍清，學堂咧，你叫少那死都無便宜。該佢麼个都敢做，麼个敢，該阿龍清麼个都敢做个人啊。啊，是那東媽媽基本上用做啊，打工甲安用，安用用王人你就不記來啊，這打人的啊。你麼个敢做人啊，用个，用个，打死了啊，愛開刀了啊。 Ya, Tampalak講笑，yang ni N，啊，今日Tampalak笑啊。 你去努力啊，你麼个敢講客人不見的講啊，呀。哎，客包會切去了啊。 Tampalak selesai ya, Tampalak sudah selesai啊，你客人不見騙啊，dia龍dia啊，今日啊，龍清講，啊，Tampalak點點啊，你N佢。 你，敢若樣形？𠊎毋係講，佢敢講𠊎毋敢認，因為該本日佢敢上啊，該啥，財神財神个。 本日人家牙齒上在話，啊，再講牙齒一副啊，兩副啊，花姐沒 可能啊。你敢講𠊎毋敢認。你个肚皮開開，吂好langsung跳走，吂好langsung跳走。 你為本來用個台灣啊，送沙拉馬台灣，你不騙。 吂好，吂好，吂好，Tampalak, Tampalak。啊，kalau阿龍清講話，你無接嘴，該你講笑，問你講，你係牽講話。啊，今日阿龍清講話先，阿龍清你先講先啊。 Jadi該本日間，佢間講花姐都該啲老闆个啲，jadi啊，做杜工个鐳，阿輝鐳佢少，阿輝鐳700零條啊kan。 啊。 阿輝kan 700零條，到尾𠊎會membahas tentang啊，花姐分佢上牙齒鐳kan memang有了。Tapi花姐分了佢鐳了個，分佢賠米鐳了，佢話罵花姐掉佢姆子啊，樣啊，定个掉若姆啊，花姐樣啊。Jadi花姐喊佢啊，用Tampalak，用你莫掉𠊎姆了，用你來掉𠊎阿爺，樣樣去啊。哦，清楚啊。 Oke, cukup. Sudah cukup. Mungkin sudah cukup belum? Malah, memang, 阿龍親 sudah cukup belum? 啊，好，好，好，好，好。 Cukup ya, baik. Sekarang Tampalak, pertanyaan 阿龍親 ada, kenapa setelah 阿花姐 bantu 你恁多鐳，你會罵佢罵到恁粗个，會掉眼眉，都哩哩該該啊？啊，你看，Tampalak。 Itu Bang Jo, Bang Jo ya. Itu ya. Bang Jo. 出尾鐳無出恁多，講聲啲就是毋要。啊，簡單上去就做，無特別步步技術，無特別步步技術就怎麼？驚死無特別步步吧，真真就有你做啊。開尾鐳，你把個男就是毋要啊。跟我啊，我無講大把啫。 毋係你行，你先，啊，𠊎翻轉再問你。 阿龍親嘛，sebenarnya，啊，Tampalak講出來。 𠊎打錢包分你把姐啊，你講个頭時啊，這樣啊。 OK。 你兩三年毋敢上啊，還sama不，sama sama不，那我那那。 OK。Cukup, cukup, Tampalak。 阿龍親个那個，啊，menurut你阿龍親那個，我不能用就你兩百年講，兩萬三兩，這個無對啊。 Baik, sudah selesai, Tampalak? Sudah ya, oke. 今下𠊎這 sebagai wasit juga berhak bertanya. Tampalak 今下𠊎問你一句話哦，對毋住。你毋係𠊎生死，tapi kan𠊎 wasit kan𠊎 harus netral，係無啦？啊，今下𠊎問你，oke lah, anggaplah 花花姐無出手个，幾多鐳有你講个，該種係毋條，佢無出手，kan佢出幾多條，menurut你話？ 花姐，花姐出10條，花姐出10條。 時間，忙一時間，莫見咯，莫見咯，對毋住哦。啊，menurut你，佢出幾多啊？ 花姐出10條，佢都講小強，佢南手，佢南手。 哎，佢出10條dari 15條kan artinya佢出66,6 persen啊，錯啊。 Kan幾多persen？ 66,6 persen啊，ya betul, 66,666 persen。 就佢出10 persen啊，18。 Baik。 10 persen，就80 persen，80 persen分。Bang Jojo欸，80 persen，80出那，你莫講小強，佢100 persen你出這80，80啊，tapi分佢80啊。 Tapi apakah 66 persen itu tidak cukup untuk membantu kamu? Pertanyaannya begitu. Oh, apakah itu sudah membantu tidak? 開面就得嘅，花姐，開面就得嘅。 Membantu ya, itu membantu ya. Tapi membantu lah. Masalahnya apa? Itu sudah akui membantu. Oke, 今下阿龍親 tanggapi. Ya, Tampalak tiam-tiam, 阿龍親 tanggapi. 阿龍親， Jadi kan 𠊎看到這 Tampalak 這，佢都，意思老有一隻 rasa tidak berterima kasih，係佢頭頭無話佢會罵人啊，樣啊，𠊎 kurang setuju 啊，樣个啊。 Oh, dalam hal ini menasehati atau apa? 𠊎，你話當 Tampalak，阿龍親 tidak setuju, tidak senang。𠊎無阿龍親啊，𠊎無阿龍親个pikirannya sampai kantor agung ke situ. Tidak boleh memotong pembicaraan orang, Tampalak, ada waktunya. Baik, Jadi wasit, menurut kamu, menurut 𠊎 ada, menurut 𠊎, bantuan sekecil apapun kita harus berterima kasih. Tetapi 𠊎 sangat rasa berat，雖然𠊎罵了花姐人，毋係講dalam arti𠊎鬧佢，barusan佢本日个live啊，Tampalak罵佢了，𠊎掉若尾。 Ya, ya。 你嘛毋好掉𠊎尾，你來掉𠊎 aja。Kalau 你本事掉，樣𠊎知道這隻老人juga毋會salah，其實bantu了佢，做神壇，了陪尾，了上牙齒，條，啊，該都幾十條啊。你想一下。 OK，OK，阿龍親，OK，你阿龍親。Tampalak yang akan menjawab OK，龍坤啊，龍坤，你跟佢講開，你講到真真嘛，𠊎喊你啊，龍坤，表示你對啊，龍坤，你咩？你點點點，你拜無拜講開，𠊎都下哦。無分𠊎講開，都𠊎都下哦。Jadi nggak perlu. Jadi nggak Tampalak咧，tidak perlu咧，tidak perlu咧，嘎嘎嘎嘎，不平人講啊，都啷當開啊。你無分𠊎講開，𠊎都下。 你berargumen。 Tampalak tidak perlu啦，嘎你咧，嘎嘎不平人咧，講到尾啊，龍坤。 毋係。 係講，不平人咧，你只要恁樣講咧，啷當開啊。Jadi𠊎無機會講開，你兩儕人講我手啊。 Tampalak yang bicara sekarang， 阿龍坤啊，阿龍坤啊，嘎嘎不平啊，講開啊，龍坤。係kalau你kalau kamu tahu tanda terima kasih阿龍坤ya, waktu Santo Agung duitnya telat, kamu jangan marah sama Santo Agung. Temannya macam bukti macamnya merah nah, kan sama juga. Ini tidak tahu tanda terima kasih. 無，𠊎無罵Santo Agung誒。誒，佢走了喂。 佢走了，佢kayaknya佢本事恁多啦。 咩，佢無本事恁，佢因為佢menutupi佢个kesalahan，啊，你知道啊？佢跟講，該本人啊，恁樣講，sebenarnya𠊎毋會提本去。恁樣啊，𠊎毋會提本去，tentang Begini, saya simpulkan, saya sebagai wasit simpulkan. Begini, 𠊎 juga enggak menuduh kenapa佢走忒, tapi secara fakta memang pertanyaan-pertanyaan kamu itu sangat terukur, mungkin你恁難，佢恁難應你了啊, makanya佢走忒啊。Padahal kan saya sudah cukup adil kan? Nah, 佢擺面樣哦，你又講𠊎 Timur Tengah wasit. Padahal saya sudah seadil-adilnya, saya Collina, Pierluigi Collina dari Itali, Itali. Collina wasit Italia. Kita Susanto Tia. Ah, yang wasit bela sebelah, Tampalak講話wasit bela sebelah. Gantian bicara, Tampalak, 你分自己上來，自己上來。Gantian bicara咧。 佢敢上了，爸爸，因為佢無 無mentang-mentang阿龍先生𠊎爸爸，lalu𠊎會講阿龍先tidak, teman-teman, saya Pierluigi Collina. Jadi saya tetap 啊，你下到陣佢來自家兩儕細講過了啊。Padahal 無啦， padahal 自家無佮花姐討論，做來相硬氣啊。 𠊎 biasa dagang nyur，該啲歌咧，𠊎無看到佢咧，等佢講咧，𠊎該種啊，𠊎 klakson 啊，滴滴，樣樣意思 permisi 啊，係無啦？ 無，佢恁少錯，因為每日都人佮佢收鐳吧，佢每日 講。過來買啦。等下Tampalak，我無講笑啊，也你報當啊，龍清。𠊎問你，該時拿分𠊎鐳啊，兩條啊，你用過會落啊？你講去馬來西亞 operasi 啊，Santo Agung个鐳，你都中央出个鐳，你分人龍清，你講去馬來西亞 operasi，你啊，你無去啊，你無本事，𠊎兩萬恁呢，你幫到用啊，你幫到用，你幫𠊎出頭，你公安到，你都看啊，你Tampalak兩萬恁呢啊，你Tampalak兩萬恁呢啊，𠊎問你个生意，老闆該講你不聽之前呢，你還下包之前啊，該都中央提你分你阿龍清啊，你阿龍清講，哎，馬來西亞開刀啊，開人下輪鋪啊，到尾你會無去啊，到你拿到位咯啊，itu aja。你莫恁無本事，𠊎幫你，你了解，你牙齒浪費，來來嘎嘎，你無本事，你到阿該團啊，你莫啦，莫講你無力，你剛才無力，莫啊，itu aja，然後你趕緊等來吧啊。啊，你無本事，人家邊啊，來，過來，Santo Agung分你罵的位置啊，你tidak tahu Santo Agung，你罵Santo Agung啊。過來你幫有有咧，你無愛講恁多。 Uang sumbangan itu dikemanakan sekarang? Uang sumbangannya dikemanakan? 你mengecewakan itu lah sumbangan ini. Kenapa kamu tidak? Aboy ki aboy? Mau tahu, Tampalak? Mau anyong hin ba, anyong ba. Ayo, Tampalak itu cewek. Anyong啊，anyong啊，senior。係講自家有mengadakan一個sumbangan，tentunya dia，這media人kan全部知道，berarti sumbangan itu kan termasuk這個media sosial裡落手kan? Betul tak? 係咯，係咯。 啊， public，public itu namanya public。 佢曉講，佢曉講，tapi無mengadakan一個bukti，berarti佢kan mengada cerita，係樣講啊？ Betul。Boleh dibilang begitu. Polisi講𠊎炒Sinar Fung兩條，tapi sedangkan佢个bersangkutan ahli就離開，佢bersangkutan aja tu無講麼个boy, berarti Tampalak tu mengada-ngada樣个啦。 Iya, bisa jadi. Tampalak kan soalnya Tampalak. 你知係無啦？ Itu. 都自家你，你sumbangan masa baik你知，berarti全部人都知咯。啊，你看𠊎問你senior，𠊎問你senior，你就聽到𠊎阿龍親你知，你知討sumbangan啊？ 𠊎 sering kak Sinar begini，𠊎 mengerucut dulu ke kasus Sinar Fung，𠊎kak Sinar Fung biasa下晝頭咧。 無，𠊎 講每日啦，𠊎 tunggu dulu, tunggu dulu, tunggu dulu。𠊎毋會melebih-lebihkan，毋會講每日啦，一隻禮拜咧minimal有三輪打電話。佢毋識佢講你个種，你手機量又大嘞。 你哈，啊，你个bersangkutan，啊，你知有咧，jadi kebetulan有咧，𠊎喊佢上來講兩句，不用可以無啦？ 做得，10分鐘，10分鐘，喊佢上來。 啊，个bersangkutan有咧，jadi Tampalak係mengada cerita atau麼个東西啊，用你喊佢 啊，自家就要buktikan了啊，哈？ 自家愛講jujur个話。 Buktikan, buktikan. Lah, karena kita jadi orang harus jujur. Jangan cocok-cocok mola. 你看，你係有Sinar Fung个Tampalak呀？有kan？ 有，有，有，有，有。 啊，kecuali佢 𠊎兩隻handphone看。毋會，毋會看，nggak mungkin佢無上。 Jadi佢kan講， 𠊎你來做呀。 Ini lungko benar oh. Ah, jadi saya cakap kan, cakap menceritakan tentang佢个fakta. Tapi𠊎講个啦，𠊎講𠊎，頭先𠊎kan講，花姐就tolong Jimmy， nyatanya佢kan mengakui kan 10條鐳，apakah enggak aja啊？ 10條咧，10條dari 15條啊咧。𠊎講你聽secara persentase，自家bicara matematika. Secara persentase, 10 juta dari 15 juta itu adalah 66,6666%。Kalau你相信你，你拿用kalkulator tiap个，𠊎無騙你。Itu angkanya bahkan tidak meleset. Nggak sosok belanja. 過來，過來，這个permasalahan dari ka做星探，上牙齒，該本日个上爸爸。 Iya. Iya. 你來講个咩？你就做得嘛，樣做人啊？ Ya, seharusnya sih tidak boleh ya, kalau kita manusia punya apa, punya adab, punya akal, 有隻麼个東西吼，毋會講到恁樣啦吼，也harusnya berterima kasih。 Iya. 66,66667%啊，樣啦。 佢bersangkutan上哦，佢bersangkutan上哦。 啊，慢慢講，Tampalak，毋會嘛，自家kan未相吵，你同阿龍kan無相吵，阿龍kan未相吵，慢慢講aja。啊，Sinar Fung啊，樣般Sinar Fung？阿龍親有騙出你2 juta嘛？ 無，無，無，無，無，無。 啊。 你有騙出你2 juta無？你翻講甲恁，𠊎翻問你，阿龍親有騙出你2 juta，講愛operasi在馬來西亞無？ 無，無，無，無。無。 Jadi teman-teman, saya sebagai wasit, saya umumkan bahwa Tampalak講阿龍親騙Sinar Fung 2 juta, itu semua sudah terbantahkan. Yang bersangkutan sudah naik live, menyatakan tidak ada. Bagaimana kalau𠊎翻喊你講甲恁，啊，Sinar Fung？你翻講甲恁，bahwa itu無个生事。 哦。 啊，你翻講甲恁，kalau itu無个生事。 無，無，無，無，無。 啊，無个啊， 當馬來西亞operasi樣啊。 無，無。 啊，無ya, baik. Jadi kita sudah tahu mana yang benar dan mana yang salah. Tampalak, saya mohon你翻上來，Tampalak。自家毋係相吵，自家毋係相吵，自家kan mencari jalan keluar terhadap, sebenarnya terhadap kasus yang terakhir, kasus kamu. 自家毋係講merembet，佢講往擺阿龍親大客包了麼个東西都nggak perlu。Jangan seperti itu, jangan seperti anak-anak yang memperebutkan permen, jangan. 像你做wasit樣形，啊，都講騙你講Tampalak都細鬼子个樣啦，今後，今後。 毋係，𠊎無講佢像細鬼子，𠊎講毋好摎像細鬼子樣形。𠊎毋係講佢像細鬼子哦，講好來哦。 無sindiran halus，你kan無sindiran halus，bahwasanya Tampalak都像，mungkin𠊎妹話經過佢樣啊，你maksud樣啊？ 𠊎無樣講，itu你个opini。 Iya，𠊎kan itu你个opini juga bertanggapan。 阿門，阿門，阿門，係，阿門先生講話係恁个種哦。恁tajam咧哦，用Tampalak mana berani naik ketahuan bohongnya。 Nah, ha？像自家講話kan，欸，自家mengadakan一個，這喊做這個證明啊，這個證明kan，係講這個bersangkutan𠊎毋敢接佢上，berarti𠊎kan有騙kan，著啊。Tetapi這個bersangkutan，佢講𠊎甲哪隻借鐳去馬來西亞operasi，過了𠊎啊，你愛比你鐳，愛比你鐳。 莫講白了，莫講白了，Tampalak喊你接佢上。Jadi Tampalak sebelum阿龍先接你上，自家sepakati dulu，自家kan毋係相吵，terutama𠊎 pasti毋係，阿龍先juga無甲你相吵，自家好好講，慢慢講可以無？Tanpa emosi可以無？Kita semua berteman loh Tampalak。啊，baik，你接佢上去啦。接佢上阿龍。無相吵哦，自家係無相吵哦，自家係kawan哦。 Senior，senior。 喂。 你啊，佢說，你老闆睡目佢。 Kenapa你講佢个老婆呢？Nggak ada hubungan dengan istrinya. Dia yang bicara dia. Mesot, mesot, Tampalak, mesot, jangan salah paham. Ngerti. Alung, ngerti. Alung, tapi mesot, mesot. Ngerti. Tapi ngerti, Tampalak愛pamungkas ya, kita tetap kah harga bagi ham suni jap sosok dia untuk isi cokia ke pembela yang kena. 無啦，自家無用啦。 你幫悠悠，你點點，你幫悠悠咧，慢慢講，你係拜去到買火咧，bahas个masa lalu，𠊎Tampalak到買訪問阿龍聽呀。Masa lalu啊，你幫悠悠到你最wasit咧，你membela sepihak。 啊，不用masa lalu。你membela sepihak，𠊎意思今日講你个kasus啊。 到買阿龍聽呀，到買阿龍聽呀。會問𠊎到地方世界花地上啊，錢𠊎Tampalak全都問你啦。你都你在認分呀，農村人，你用會講下啦，你無本事𠊎。你問，𠊎問阿龍親，你用會講下啦。Ya, kalau你問，你咧無， Apa啫？ 那seharusnya咧，你都發生有个𠊎無operasi上啦，教你咧，還辦轉你都中意啦。毋好分中意个電話轉到去，你叫你唱歌啊，轉到屋下唱歌，又罵人了啊。你看分你都你來認个電話，你點啊，你點啊，分啊，按照按照，你那分就講出來了。啊，佢打成講啊，加兩條補打了就，tapi無講買咗啊，係啦。無講買咗啊，tapi你無辦法kan，tapi你無辦法kan，tapi你話咯，你無辦法kan。Tapi分你話咯，你無辦法kan。你tapi分你話咯，你無辦法kan。啊？啊，tapi分你話咯，你無辦法，你辦咗，我先，你這半夜聽講，半夜聽講，半夜我聽講，半夜哈。Tapi分你話咯，你無辦法講啊。Kalau你辦法講來講咧，辦法講來講啊。啊，kan gitu. Selama ini Bang Jojo dia membela sepihak. Kenapa? Sama Along Chin dia boleh bahas masalah tuh kayak sama Pate, masalah gigi. Kenapa saya nggak boleh tanyanya bahwa waktu Along Chin banyak tuh dia, kita netizen tuh Along Chin, Malaysia ya, kalau masuk ni mau ikut itu ah, wajar tuh saya tanya gitu loh. Kalau ikan lu nyung ko ada seharusnya bang itu sa thai cái penunjukannya lu ngai tak tahu ngai mau ikut itu koi sang ngai kita banyak dia leo ngai BPJS leo dengan cara yang baik kah maupun kacau netizen kan gitu. Ngai mun ni mau pensiun ngai ni tao mai mau pensiun ngai đi lah ni eno nanti beri ko hari Along Chin kau yang ni long satu jit dong eh ni long satu jit dong ngai. Tampalak, Tampalak sudah selesai belum, Tampalak? Cewek. Artinya kamu tidak punya keberanian berargumen. 你想罵人，罵你就講。 你講Tampalak像啊細鬼子，memang毋會salah sebenarnya. Ya, seperti itulah. Ah, seperti itulah. 你講Tampalak像个細鬼子樣呢，毋會salah，完全毋會salah。你這mungkin 這恁像該種个該幫擺perang gerilya這。Serang serang serang又尋走，serang serang serang，得，趁你人家時間，佢又尋走。Itu argumen kayak apa? Ya kan? Terus hilangnya nggak ada. Sementara kalian itu saya batasi bicaranya. Setelah 阿龍親講笑， Tapala講, setelah Tapala講笑， yang satu juga diam, 阿龍親講。 Tapi dia bersangkutan kan 上去了。咩，你下自家恁樣heran到啊，senior。Tampalak bae angkeng rekayasa, padahal佢个bersangkutan頭先上來menjelaskan，哦，無無無無kan，你問三輪無kan？ Lalu dia Tampalak angkeng rekayasa樣啊。 Saya yang bicara, saya yang bicara. Saya sudah menjelaskan, sinar pun sudah naik bahwa 阿龍親 tidak pernah meminta dana atau uang sejumlah 2 juta rupiah atau meminjam sejumlah 2 juta rupiah dari Sinar Pung. Sinar Pung mengatakan, "Iya, saya tidak pernah dimintai uang sejumlah begitu." Saya sudah jelaskan, tapi Tampalak tetap ngotot aja. Bagaimana ceritanya? Iya kan? Saya dimarah-marahi, dibilang tidak netral, padahal saya wasit yang sudah go internasional. Bingung 係啊，有影啊，有影。 Aku udah go internasional. Berarti nya意思 Tampalak tu mungkin佢無需要个抗約也無用啊。 你講咧，幾擺面个幾擺个白仔臉啊，你講咧啊？錯啦，叫个幾擺食你講啊？个幾擺幾擺个幾擺白仔臉啊，好誒，正講壞𠊎誒。 毋係，你Tampalak係無識到該个抗約，也係麼東西樣个啦？ 我講𠊎毋敢講哦，𠊎先敢講，人家不講哦。跟你講个不喲。 Iya, makanya頭先你kan講佢細鬼子，係講佢大人kan毋會樣形。 𠊎毋係講佢細鬼子，𠊎講佢咧恁像細伙子，相像同一樣，𠊎講。 哦。Ya，你kan還無sindiran halus，係講mungkin Tampalak kan聽識，jadi𠊎講分明分Tampalak聽到啊，樣意思啊。 無，該个手機來整个會掉，會死。 你下意思，緊感傷了，緊感傷了。你係緊感傷了嘅。 傷了，剛剛Sinar Pung kan就傷你了，bahwa佢辦Sinar Pung kan傷你，辦大家pernyataan講，打上去kan， artinya itu kan kebohongan ya kan。 佢話到陣，佢到嘛Sinar Pung你啲人，berarti變三十分佢到嘛，樣啊，兩萬九到啦。 係哇，但係个爸爸這是老實講是叫bantu佢啊。 啊，naik lagi lung啊，naik lagi lung啊，啊，Sinar Pung kan傷 啊。Sinar Pung佢翻做pernyataan啊，𠊎錄嘅，𠊎錄嘅，𠊎錄嘅，佢上來，𠊎錄嘅。手掌喺度，波手，問我講擺，問我講擺，拿來。Recorder， sebentar啊。Sebentar, sebentar. Dulu. 啊，其他人講啊，這位有這樣。這位。 Jadi，毋識會生仔摸摸。Jadi摸。 無無無，阿龍先無掉位。 Baik, baik, ya. 無無無。𠊎不是有加，把個朋友呢？ 好啦，講个係真啊，都假个啦。 假都毋知啊，毋會阿峰，無阿峰，你當阿峰啊，毋係阿峰。 Sinar Pung啊，Sinar Pung佢講啊。 頭先佢無講佢無做。 哈？ 叫你Sinar Pung講，無做，無幾擺，叫你講無做个，不得， 有無做？無啊。 這係不得做頭路啊！今日自家都無買做買大頭路个人啊！ 無無無無，無啊。 Jadi teman-teman, saya sebagai wasit internasional, saya menyatakan 還有，還有，還有，龍千，喂喂喂， Alfa tidak pernah memberi ataupun memberikan pinjaman dana sebesar angka 2 juta ataupun sebesar berapapun, artinya tidak ada. Artinya Papa 啊，係哦，係哦，你做嘢，唔係，哎，有有有。 喂。 哎喲，啊， 喂，喂， 𠊎爸用錢300千買酒喲。 啊，300千itu ada pun di買酒誒。Jadi tidak ada dana 2 juta. 有有有。 啊，該都有，有有。 Baik. Berarti pinjam pun tidak ada, ini lako. Apa kau mai? Ini lako ngada-ngada gitu. 阿峰出現，siapa lagi kalau bukan si Nat Fung? Ya, artinya itu angka, semua tuduhan itu sudah terbantahkan. 無，無，該兩條無，無，慢慢你別聽佢。 Jadi tidak ada ya, teman-teman. Baik. Kita sudah membuat satu kesimpulan. Kita nyatakan hal ini tidak ada, tidak benar. Artinya, semua tuduhan ke Fafa C soal BH putih juga kemungkinan juga tidak benar, teman-teman. 無，啊，你講阿龍錢啊，分佢300千食酒，有，有，有。 300千啊，有。 啊，有，有，有。300千食酒，有。 頭先𠊎係有問到講，該BH putih話，佢花花姐打電話安到阿強个，都想做BH个話。Jadi你基本上佢人个lakukan了，可能你个生死無个啊。但係佢講阿峰來， 有兩條。 無个。 哎，𠊎你講到淡薄真真啊，叫哎，𠊎想𠊎講到啊，啊，不兩條，係兩條。300千有食酒有。 Nah, nanya sum. Mulai tambah lagi nasi narking dulu yo. Jadi ni coret langsung ke narasumber. Tampalak lagi live. 啊，你咩live等啊？你咩有上个on？啊，你咩live等啊？ 就講𠊎luruskan咯，其實就300千有，係啊，農村啊，走有無？這個兩條嘛。 Jadi 300 ribu itu benar ada uang 2 juta yang untuk 阿龍錢割个客人割个一隻个無？Ataupun meminjam 無，無，無，無。 該種个無？無。Tidak ada ya, teman-teman. Ah, sinar kita mengklarifikasi. 哎，ngapain上个live？ OK，OK，有，𠊎下來，哎，成日兩個人，要整个阿曼哥。 Iya kan？ 該你上落个live个，佢反正你下叫你無講个背路。 Iya. Ali dong, kita fair dong, kita internasional. 𠊎認為這樣juga internasional ini nah. Jadi Donald Trump yung ajang siong ini nah. Jadi kan ajang hin senior. 自家講會mengadakan一個berdasarkan一個fakta menghadirkan佢个人，berarti dia kan合到一個kebenaran tu ya. Tentulah. Nah, jadi artinya, jadi Sinarpung, jadi saya menghadirkan Sinarpung, dia membuat pernyataan dan itu adalah benar. Itu baru namanya suatu pembuktian. Iya kan? Jadi masa dia hanya modal omon-omon, kata si Prabowo kan? Omon-omon aja lo, iya kan? Udah, betul. Sini tadi omon-omon. Karena dia tidak bisa membantah, kemudian dia turun, agak saat kok. 該本日啊，該本日kan講安到係阿青个也無用死到佢講，你這天大神間得花二个鐳，毋知幾多鐳，過了還有一隻價格，哎，了兩班兩班个做做去錢，講笑啊。Sekali佢分做一個video pernyataan啊，佢講對應處用佢聽salah。Berarti𠊎講你Tampalak恁強rekayasa你那樣啊，毋會salah無𠊎講。 Ya, seperti itulah. Hanya omon-omon doang. 該花姐講啊，花姐講啊，Tampalak講啊，後尾對你毋好，講你中阿妹，講𠊎看到這老人講，喂，一隻𠊎都還笑聽到吹過了。頭先，佢menyatakan sendiri，講該花姐分佢10條，做聖誕、生日，過了還有鑲牙齒了，佢講這麼个條件咩樣啦，你去到會好無樣个啦。 對啊，聽做得咯，可是itu keterlaluan juga sih。 可是用自家个人啊。 人家講tidak tahu berterima kasih begitulah, kurang lebih seperti itulah, ya kan？你講 樣个啦， misalnya， malah sebenarnya最長長短短啊，itu pun semua akan menilai sama seperti saya. Itu percuma. Apa這條件？ 喂喂喂。講到兄弟姊妹啊，自家有苦衷吂講過，有辦到自家10條樣个啦。 係哦，係哦，係哦。該老妹妹恁多鐳啊，在台灣啊，有辦到佢無啦？ 啊，講自家兄弟姊妹會有鐳吂講過，有辦到自家10條，apalagi，我想啊，除了有五條半，有五條幾了，有關該500千啊，有五條半。Padahal該想啊，其實𠊎去了，該屋下了，佢接觸到个，幹嘛出來吧？該是緊張有樣个吧？ Nah, itu dia, itu dia. Itu kan artinya melakukan apa, sesuatu yang tidak benar, ya kan? Menurut saya ya, apalagi misalnya 500 ribu itu. 都買个bersikeras，𠊎Tampalak𠊎去都接觸到个，夾啊出來，因為𠊎都个saksi mata啊。 哦，你benar tahu bahwa itu佢接觸到放喺个牙齒哈？ Memang。𠊎講，𠊎跟 begini, begini, begini. Sebelum kita melanjutkan, kamu bersumpah dulu demi langit dan bumi dulu, Long. Saya berani bersumpah atas langit dan bumi ya. Jadi, kita pun ngai jejak lonceng, ko liu jejak kai jibang pai. 毋係lonceng, soal gigi palsu, saya tidak berbicara tentang lonceng. Nah, yang hen, ngai kan menceritakan dari ke awal dulu, ke kejadian. Tentang lonceng, saya berbicara tentang gigi palsu. Saya orang, saya wasit, lihat kan, adil. Lihat, ngai講，那麼𠊎前日咪上好來呐，佢都行落後尾，𠊎對鳥哎，佢有个天行落後尾間，就食出肚个夾啊，出到尾𠊎想𠊎自己帶啊落了，帶落叫𠊎帶到恁無佢分脫下，樣个那了。啊，di situ都memang有了，樣啊。 Baik, sekarang pertanyaan saya, apakah kemudian Papa姐分佢鑲牙个該種，apakah itu masih barang yang sama? Sama, sama. Sama. Jadi該四日四後啊，今日佢牙齒啊，啊，不然佢牙齒kan memang udah幫擺kan memang無牙齒dari佢pertama lip ni kan tiga kan無牙齒kan? Ya, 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 ya. Jadi四日啊，四日佢講，佢四日啊，佢講這个花姐聽，用這个牙齒了，都較合个dokter配了，佢講，合个dokter配了，無多日了，佢就帶落去吧，帶落去。該啊，花姐个玉妹kan上佢个lift，jadi佢帶落去了，該个牙齒了，佢拿出來了，𠊎知个牙齒吧，該tempat吧，會放到，用佢吧放个嘴用梆梆啡啡，因為結石啊，該老人會騙手啊。 Jadi benar bahwa itu memang gigi palsu yang lama ya? 係啦，你下佢以為牙齒的，apa个那个 Ya. Artinya kontak 5 juta plus 5 juta plus 500, benar tidak? 啊，意思五個萬，佢講五個萬，講sebenarnya，哎，有六條，有六條了，jadi佢講𠊎來減忒，減忒，jadi減出500千，佢講，jadi五個了，佢講五條了，分佢个500千恁樣啊。 Oh iya, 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 5 juta 500 ya, baik, baik. Angkanya sudah saya dapat, 5 juta 500. Nya live-nya ditonton 176 orang, sementara kita Tampalak live-nya 26儕人家看佢啊，佢頭那真暗的，我毋知講麼个意思。 咩，阿里這个194儕人，你看真个啊？ 哦，𠊎做麼看到176啊哩，mungkin𠊎handphone lagi ini kurang baik。佢今下咧 turun menjadi 24 orang，佢頭那真暗了，今下咧無麼人个朋友。Mungkin karena tahu ya. Mungkin orang tahu dia 講，𠊎最 sangat berat hati啊，𠊎像𠊎有隻做出對佢个花姐啦。 Ya。 該本日佢講，哦， 你莫講先，莫講先。你講你釣魚个咧，佢講佢釣，啊，花姐講佢講到有會釣得个哈，你記得啊？ 啊，你知道，𠊎跟知道有隻 rasa bersalah。 講啦，你記得有問講，你問 ulang 佢。 𠊎講，佢講麼个吼，恁像个知識後，佢都啥講咧，你 kampung 豬啊，樣啊啦，意思講𠊎 kampung 豬啊，樣啊kan。 Ya, oke. Jadi，該知識後，𠊎看兩班講吼，你都啥，意思你都，你兩班講啊，喲。Jadi，sehingga講到，特分老大到咧，恁kasar个背，恁無聽个背啦，成了了。 Ya。 Jadi，過尾佢用，兩班意思講，可以釣个，那啉到酒了可以个，樣个啦。意思講，恁像 awalnya menyangkut tentang Tampalak ai啦，Tampalak ai，意思講到Tampalak。𠊎講你點所以你毋見你別人落去無，恁樣kan。 Ya。 Jadi，𠊎講你人落去，叫𠊎人落去兩班袂salah，都兩班，兩班，兩班，現在叫你袂毋敢人無，樣个啦，你分Tampalak釣，𠊎講啊，樣个啦。意思你講落了。叫袂salah啦，叫你無看𠊎落落落落，你乜有乜樣樣樣啊，意思啊，樣个啦。啊，kejadian tu樣形，tetapi waktu itu𠊎知道了，di atas 𠊎个 kesadaran bahwasanya該知識係往擺了。𠊎知道啊，𠊎恁salah𠊎講出你去背，對於你隻老人啊，樣了，毋係masalah tu karena saya dibeli orang，karena𠊎 kesadaran𠊎知道𠊎有隻 dosa 了，bersalah，對於老人講出你个背，恁反常个背，毋做得樣講啊。 好，好，好，𠊎 juga setuju你 mengakuinya kesalahan. Jangan seperti orang yang tidak mengakui kesalahan, ya kan? Kamu tahu siapa yang saya maksud yang tidak mengakui kesalahan itu? Sudahlah, ayo, 𠊎想愛講一隻 istilah. 𠊎又毋敢該種，𠊎又試著講毋出嘴个話，因為講見到𠊎啊。 過尾佢都，該阿發姐，阿發姐kan點上佢个live，jadi佢講，哎，佢分Tampalak鐳上牙齒个个咧咧kan。Jadi memang有terlaksana，terlaksana个賠米鐳memang有家己賠个。 Ya，對，對，對，對。66,67 persen啊。 過尾佢上爸爸个live个之後，佢上爸爸个live个之後，佢四散頓肉人啊，過了啦，過了無打緊啦，佢最巴拉个叫𠊎掉若咩啊，叫發仔个。 佢會講出嘴吼。 那咩吧無法了，佢講啊，Tampalak，佢講你愛掉來掉𠊎啊，佢講啊，樣形啊。Jadi𠊎知道个tersentuh到了，𠊎了，𠊎都得membuat kesalahan个人，sedangkan你啊，或者係membantu你个人，你都毋你會恁樣對佢，樣啊，𠊎maksud啦。 著，著，著，著，著。你 bersikap seperti itu sudah benar, Long, anakku. 著，著，著，著。 這樣形了。Jadi，jadi𠊎想你隻Tampalak，你係人也係禽獸啊，樣形啊？ Ya, memang itu aku tahu Bang Jojo maksudnya yang nggak mau akui kesalahan itu, 佢所以，莫，𠊎莫講啊，真準備个啥，就啊，就 siapa? Tet, oh, 無，無，無，無。Itu anjan, tidak ada hubungannya. Sentan hijau tak tete, woi, live pasti tenteng uang. Maksudnya apa sentan hijau? Yang tenteng uang siapa? 你看啊，該阿婆講个長長短短，該這樣入60人看啊，你看，這個100、100，ngalih啊，吼。Mungkin live saya tidak jalan, 175人看啊。Artinya, kita bisa ini, kita bisa simpulkan, siapa yang dipercaya, siapa yang tidak bisa dipercaya. Artinya ini anak angkat saya yang lebih bisa dipercaya sepertinya. Sepertinya loh. 自家kan mengungkap tentang suatu fakta nyata yang ada, kita ini berterus terang. Kamu silakan lagi. Artinya kamu harus membuat dia naik lagi ke sini. Baik, baik, baik. Kita tunggu. Kita tunggu keberhasilan Anda. Begitu. Oke, baik. 你看啊，你看，你看，你看。 So，恁樣啦，恁樣啦。佢个開lift kan？佢个開lift kan？你佮佢拗，佢接你哈。Pasti佢講，你龍先生講，佢無樣無隻，padahal你無樣無隻，佢个講个你發大杯吧。Sedangkan佢本日佢講个爸爸講个壞壞，爸爸愛尋佢，後尾佢佮爸爸吵架，你看佢个 Minta maaf, 佢做个live minta maaf itu dia面dia bon bon dia 無headset啊。 拍緊个面kan？啊，厲害dia，厲害，佢分意思menebarkan這個isu bahwasanya𠊎受新達風兩條鐳啊。Tapi佢bersangkutan𠊎敢放上來，佢bersangkutan个dia，佢曉memberikan這個keterangan，樣个，你曉得相信得同白來吧呀？ 毋曉啦，𠊎pasti毋曉相信啦。Mikael Bun, kalau misalnya masih half time ya, masih 45 menit ya, kamu beli Liverpool meskipun dia mesti kur seperempat bola. Saya juga beli Liverpool. Saya juga beli Liverpool babak kedua. Saya sudah beli, Mikael. Memang dia. Udah jelas-jelas Jojo hanya bela sebelah pihak ya. 這貨，這貨講你買細老弟啊，攏个無食酒，講到這搭，搭這搭个樣式。 攏个無食到酒，講到這搭這搭，毋知啊，𠊎講這个，無樣个呢，boy。 Serang terus. Ya, beli aja. Tiga kali. Beli aja, Mikael. Beli aja. 40 menit, 39 menit, you beli aja. 你買ke, kalau hanya seperempat, you beli aja. Boy, paling kita dengan harapan, 會最苦的是一般的呀。落水哦，頭kali。你頭先咯。 毋係啊，你聽清清楚楚，你上。 Baik, baik. Nanti kalau tahu dia, 你講一聲个哈。 毋係，毋係。佢話講，佢話講，𠊎本人家買到你知啦，𠊎問佢話，麼儕本事買，𠊎買幾多鐳啊，樣形啊？袂salah𠊎恁。 Nggak salah lah. Baik, saya laporan dulu ya, penontonnya tinggal 22 orang, saudara-saudara. Artinya佢講个從對雙雙tonton ya，真的22人个話，這23人啊。 Jadi恁樣形啊。啊，你知道無人救咯，佢selalu dia，佢selalu講壞人。𠊎juga毋識講到𠊎去馬來西亞untuk去operasi啊。這下𠊎轉來唱歌，kan𠊎 pribadi袂salah無，Kaisa Senior？ Nggak salah dong, artinya begini, itu ada suatu teknik penyembuhan adalah dengan menghibur diri, meyakinkan diri, Tuhan baik, saya sembuh. Iya kan? Nah. Tuhan baik, saya sembuh. Itu dia tidak mengerti tentang Kristus. Jangan bicara dengan orang-orang yang tidak mengerti. Jadi這下樣形啊，這下kan，該本日佢kan講，自家隻隻fight，可以無啊？自家operasi講有operasi講無operasi，無operasi講有operasi，kerjasama佮dokter aja. Mana bisa, itu kan namanya, di rumah sakit itu kan ada namanya rekam medik. Kalau dalam bahasa Inggrisnya itu medic record. Medic record, rekam medis. Mana bisa sekarang penontonnya, mohon maaf ya teman-teman, penontonnya tinggal 19 orang, 19. 19, jadi artinya pembicaraan dia itu tidak didengar. Jadi恁樣形啊。Jadi恁樣形，該藥dokter可以分阿龍親買無啊？ Begini, gampangnya itu saya simpulkan, ya, 阿龍親無鐳untuk買dokter啊。Boleh nggak saya bicara begitu? Di sini yang 自家隻隻operasi，自家隻隻fight kerjasama ka dokter kita sakai pemikiran kan 恁樣形。Tetapi這話有可能無樣啊？有。 Memang阿boy dia講到dia kontoy nya long itu. Tapi kan memang Alung tidak punya kapasitas untuk membeli dokter, itu benar tidak? 啊，著啦，清楚啦，清楚啦。該dokter，該dokter咧，你曉本事買，該dokter咧rekayasa呀。該愛幾多鐳買？ Mohon maaf, penontonnya tinggal 18 orang, saudara-saudara, 18 orang, saudara-saudara. 上下𠊎講咧，Tampalak咧。 Tidak ada yang suka mendengar gonggongan dia. Siapa yang nyong itu? Siapa? Itu awalnya siapa yang nyong itu? Jojo. Dia kan formunnya ada. Pasaran 空空。 Kong ada di pasang itu kan, bola jalan dia, babak kedua ni pasang di betul ya. Ini mau merantau, sampai sini. Ini 7 sisi. Mohon maaf, teman-teman, tinggal 16 orang, teman-teman. Jadi, dia apa, sikap, Pak? Dia mungkin, sikap 毋係講membenarkan diri di antara, mungkin dia 眾人吧，有nilai ya, yang ada. Pasti bisa menilai lah orang itu seperti apalah. Ya kan? Jika, jika有mengadakan dia kayak saksi mata, siapa yang dia tuding, siapa yang dia tuduh, siapa yang dia adakan, mengadakan, dia kayak Alung, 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 Alung. Sampai dia, papa kita tolong izin dia, di tong dia, pasien dia 用 cuma pakai BH. 做得無樣形啊？ 毋做得啦。 做得無？毋做得啦，係無啦？識你呢，𠊎嘛做得樣形啊？來幾擺你做人啊？ 識了，識了，𠊎識講了，Tampalak了。Sa sesungguhnya了，自家毋係講愛講壞佢，tetapi該人吧，常常愛分𠊎來講佢樣啊。 Dewan, misalnya dia papa ke an pai jong kan tu ho dia kita 做得講佢了啊，係無咯？ 你恁樣形啊，你恁樣形，今下佢會著一條BH，佢就笑，apa salahnya ka Bali aja，盡多人著短褲啊，著BH短褲啊。 Betul, namanya itu di Tiongkok kan ya, 有燒天冷天。Benar nggak? Iya, nggak boleh dong, masalah. Jangan seperti itu. Itu nanti susah nih, itu nanti susah loh. Mohon maaf, tinggal 15 orang, teman-teman, 15 orang. 你啊，你無開放个人，sebenarnya。你啊，人著一條BH。 無開放。Tidak ada, tidak ada, soalnya menuduh membabi buta menurut saya. 你啊，kan？你來佢會著一條BH，著一條短褲。Apakah kita自家harus memvonis dia tu意思講毋正个人？ 啊，別人講咧，Om Jo kata-kata buat malam ini sedang lagi hujan, jadi mohon maaf karena ribut, saya turun dulu, Lung, ya. Silakan lanjutkan. Silakan lanjutkan visi kamu. Saya dukung kamu full. I love you full. Oke, bye-bye. 感謝，感謝。自家kawan，自家講話啊。Jadi今晡日mungkin你kan這你anggap這空笑人啊，mungkin你anggap佢電子龍，ataupun空龍啊樣啊。Tetapi𠊎講話有个dasar啊樣啊。𠊎講無个dasar，𠊎毋會講。今晡日memang有係無到tentang著。BH、著白色，atau青色，atau coklat色，atau烏色，自家毋會知个呀。Jadi sebagian人那會menghebohkan bahwasanya這隻老人atau个个咧咧。𠊎menganggap這个人，因知人樣，毋樣menanggapi這樣形个permasalahan啊。𠊎menganggap這人這無開放个人，佢都毋曉跈社會上走个人啊。Apakah今下這貨，上人家个lift佢hanya著BH itu melanggar个aturan啊，樣啊。Sedangkan yang bukti nyata dia个在Bali aja，真多人个細氣啊，BH還無著啊，用个沙希布啊，个背囊看到看無，个屎朏兜兜看到樣个啦。Berarti這兜人个，這个想法都忒混沌啊，忒混沌，佢無跈這个kemajuan zaman，佢看這个zaman兩半年perkembangan zaman。Bukan dalam arti ada人hanya著BH都佢都毋正个人，毋對人啊。佢毋對咧，毋係講佢毋對，佢本人老實講毋對啊。人老實講毋對啊。該orang-orang barat sini啊。Jadi，像這Tampalak佢尋人个kesalahan嘛。Tampalak咧，佢尋人个kesalahan untuk dijadikan佢个modal serangan啊。Tetapi untuk𠊎咧，ini tidak jalan。Karena𠊎想咧，你還來妹夫都會轉咧，𠊎到天堂去人啊嘛。你來妹夫都會轉啊咧，𠊎不到天堂去啊。𠊎到上天了啊，𠊎jam terbang啊咧。Jadi𠊎講，這種个秋風人啊啦，udah bersalah mengadakan一個fitnah啦，lalu mengadakan一個cerita。Tetapi𠊎咧，𠊎今日佢个bersangkutan上來untuk見面講，berbicara tentang jujur apa adanya。有無先生，你memang有。基本𠊎300千食酒，apakah會salah佢問你啊？Tetapi你Tampalak講，𠊎家己討兩條去馬來西亞operasi啊，在這兜media這兜討sumbangan啊，啊，尾仔貨分𠊎sumbang死人啊。Jadi這下吧，自家會講啊，講到較有一隻，意思講有一隻有樣个，毋好hanya講你个詞嘴出來啦。這係恁membahayakan。Dikarenakan咧，𠊎毋會mengelola、mengasumsi咧，用現个背啊。係講一部分厲害人咧，你Tampalak吧，你mungkin吧，毋知美國啦。Mungkin吧，你殺秋小飯啊。Gi jasa donatur buat marah-marah orang。這毋係講兼masalah兼jasa吧，kawan。Tetapi自家dalam balance啦。自家都，kalau kita itu merasa kita ini benar, kita itu katakan benar. Yang mana yang salah kita katakan salah. Mereka itu ada sebagian oknum itu, ya. Dia menjalankan kayak aksi ya. Kayak aksi dah,佢面對佢吧，清楚清對啊。佢面對佢真厲害啊。Sesungguhnya，你个厲害法咧，毋係hanya untuk分你自家單儕个想法，愛分人家來nilai先个樣个啦。你講Santo Agung，Santo Agung可以來hadirkan啊。你講Sinar Fung，Sinar Fung可以來hadirkan啊。Jadi自家講个背啦，自家講个背咧，berdasarkan一個fakta。𠊎毋係像你一隻Tampalak啦，有人分你講話啊，你menyimpang sampai entah ke mana-mana。該人救了你个人啊，了全部把你都毋好啊。Karena該至少佢無分你鐳啊。就你啊，樣豬狗屎同人啊，人死了啦。你講𠊎講話，𠊎講話，你還來毋會糊塗个啦，𠊎都到天冷了啊。你這還奉獻啊？𠊎有得變人了啊！你還奉獻，𠊎有得變人了啊！你還奉獻啊？𠊎有得變人了啊！Ketika你一下變人个之時候啦，你還來毋會糊塗个啦，𠊎有得上到天堂哦！睡目啊，老婆睡目。講話一理啊！你莫看這咯，空龍講話樣現啦。你komplotan哪生哪生个濕頭个啊？Masa分錢買𠊎，毋要說分錢買𠊎，masa分錢買𠊎鐳个。Tetapi𠊎 posisi yang mana benar kita katakan benar, yang mana yang salah kita katakan salah. 𠊎識就幫浦啊，幫你買五浦去啦，幫你海帶五浦啊。做人做得得分，得分去翕人咯。𠊎有得夠了分人家permainkan在FB裡啦。有得夠了啊，崩敗啦。Tapi makanya tu kin bunyi saya menjadi pribadi dan diri saya sendiri ya. Saya tidak mau bertopeng, saya tidak mau berkedok, saya tidak mau berdiri di pihak siapapun. 莫恁大聲，你老婆莫tidur。𠊎老婆睡當過睡，毋會吵佢。𠊎這屋，𠊎這底下裡立當過聽到。𠊎這屋恁美啊！𠊎這屋這恁美啊！今日生嘛佢無上到當過，當過恁樣做啦，佢無上到當過。𠊎這堵落去唱歌，一隻門會聽到。Cuman𠊎吧membiarkan，毋係講masalah，𠊎都會mencampuri人个生事。Karena生下个人家dia mengundang自家，dia mengusik，一隻，意思講，dia tu mengundang這个佢拈搞火的，jangan coba-coba untuk bermain api ya。你拈搞火啊，會火燒了樣。你拈搞火啊，會火燒了。該老虎嘴木吧，你們無面到該鳥不平樣啦。你無面到該鳥不平啦。𠊎知道selama ini𠊎 juga恁少愛senggol人。𠊎 juga恁少都愛講人。Tapi人愛分𠊎對人啊。Karena𠊎知道kita emosi saya udah cukup memuncak, saya ini orangnya udah cukup juga sabar. 𠊎 udah夠sabar人啊。𠊎 juga ada di hati orang, sudah saya kayak song ni hati orang. 𠊎 juga tidak pernah menganggap mereka itu adalah musuh saya. Saya tidak pernah menganggap mereka itu adalah lawan saya. 𠊎係總愛有lawan个人。Tetapi根本人家佢喊𠊎對佢啊，佢白生个人家喊𠊎對佢啊。這種人嘛，過了呢，該一部分个人呢，orang-orang yang tertindas啊。𠊎 memang bukan bagian佢个kehidupan, mereka itu bukanlah siapa-siapa saya. Tetapi一隻人係分過分啊，刁難人、不濟人、paksa人、manfaatkan人、仰曉人騙出人了，𠊎有个無麼senang。Walaupun mereka itu bukanlah siapa-siapa saya, tetapi 離開 keadilan adalah 離開 keadilan. Apakah 自家知生死，自家 membiarkan untuk menutup 自家 mata 樣啊？Karena sebagian dari mereka memanfaatkan 這个意思講，這个 media untuk 來做一個生理啊，做一個生理，來騙這兜 awam-awam 个人啊。這 awam 个人毋知麼東西，sehingga 這兜 awam 人佢無讀了，佢樣很輸了。Apa yang dia ceritakan, kamu menganggap itu bahwasanya benar. Sesungguhnya kamu tidak mengerti, dia itu menggunakan momen ini untuk menipu diri Anda. 可以無樣啦？你每個人有了，三多阿公乜有了。你memang有講過。Karena 𠊎 按三多阿公，𠊎從來無salah。𠊎無講 tidak berterima kasih吧, kawan. Seharusnya 你 bantu 𠊎人啊。Kalau umpamakan 你 bantu 𠊎人啊。Tapi 你吧，無意思，無意思 diskriminasi terhadap 𠊎个人嘛。Kalau 你有隻 niat 愛 bantu 𠊎話，你毋做得來，太難來 untuk bully 𠊎話。Karena 你kan無 diskriminasi 𠊎 kan，因為𠊎waktu itu吧，𠊎苦到啊。你無太難个人 bully 𠊎 untuk mengadakan 一個 bukti 話。Jadi salah bidit嘛。𠊎知道𠊎講𠊎壓到𠊎个 bantu 你啊。Tapi 𠊎 itu, tapi 𠊎 akhirnya 𠊎 sadari 𠊎 juga salah karena 𠊎講个話咧，spontanitas 知道个壓到个話啊。壓到个話啊。𠊎真个𠊎到尾無唱歌啦，karena saya merasa bahagia。𠊎曉得𠊎無𠊎10個年，10個年，10個年，你知𠊎个意見對10個年，你知𠊎bagi 𠊎，你知叫𠊎老10個年樣去啦。𠊎都毋識落過意見个人啊。Jadi kita sama vonis tentang 這个 masalah，你應該不 bahagia 啦。𠊎想這世界上到尾𠊎會無快樂，到尾會無唱歌啊。𠊎意見出到尾會無啊。Tetapi sesungguhnya 係講 menurut 這个 aturan dokter memang tidak boleh，樣形啊。Memang tidak boleh. Karena saking saya merasa bahagianya，有人 tolong。自家真正愛救人都無bully人嘛。對你愛bully人，你都無救人嘛。對你愛救人啊，都無bully人嘛。對你知道毋愛，你愛bully人，都無救人啊。你毋驚人bully。該bully𠊎人啊，bagi𠊎得啊，細豬个啦。Bully𠊎人根本bagi𠊎都細豬个啊。還困難啊。你啊，𠊎扛啊脾氣都還困難啊。Sambil merokok.